Yes, nos ta on shonan feliz mainta, moro bon dia. Nos ta marca awe riba nos calendario 12 di maart pa loke ta regarda aña 2026. Nos ta actualmente den siman number 10. Ya caba bros, bo por kere cos ey? E ta e ta zona realistico. Siman number 10 di aña 2026. Laga e cos ey sink in pa mi. Kon lié tempo ta pasando y nos a yega djabièrnè chikitu. Ami bo mes sa semper mi ta particularmente contento ora cu mi tin cu haci mora bon dia pasobra mi sa cu e ta cay riba djaweps, loke nos ta yama internamente djabièrnè chikitu. Entonces esey ta nifica cu tin luz na final di horizonte di e siman di trabou. E e hombo dushi, mañana ta djabièrnè mes mes, letter capital. Mi mañana ta fin di siman. Ke men, laga nos ban pasa enteramente aki huntu. Nos ta na un ora bon dia, of ya, na komienso di un ora bon dia kargá ku informashon. Hopi kos pasando lokalmente. Nos tin un segmento di notisia lokal super, super kargá. Usualmente bo sa, televidente, e kos ei no ta mi área, ta área di Shermon. Pero mi ta bay purba haci mes un bon trabou cu Sherman ta haci pa loke ta regarda e segmento di noticianan local. Despues di esey nos ta bay duna bo tambe e noticianan di Reino. Nos tin pa bo algun di e noticianan mas importante cu a hala mas atencion mediatico riba e spectro mundial. Sowieso positivo semper bay nos ta inicia Mauro Bon Dia cu informacionnan tiki mas soft, mas leve. Pa di e forma ei nos set the tone di un manera positivo pa e dia. Ke men, e invitashon ta na abo pa bo pasa enteramente aki huntu ku nos te mitad di dies. Hopi invitado interesante tambe. Ke men, mi ta invitá bo pa pasa enteramente aki huntu ku nos. Shonnan mòru bon dia no ta presentadó so. Mi ta bisa semper ta un trabou di ekipo ta hasi Mòru Bon Dia un programa eksitoso tras di kortina, tras di kamera. Mi tin awe Bros, long time Bros, the breakfast man. Breakfast man, Bros, ki bo a trese awe? Johnny Cake, mi por a invita. Amo a trese pan bruin laf. Mi ta tuma un pida Johnny Cake di Bros. Den kamber di control, no menos importante, nos tin Michael Phillips como nos director, nos tin Wilmer tambe cu ta asisti e parti ey, pa e parti auditivo tecnico, nos tin Aaron cu ta percura cu bo por scucha nos zuiver te na cas y pa e parti di produccion, nos colega Rashid Felida tabata responsabel pa e parti ei, anto huntu komo un ekipo nos ta hopi kontentu di por resibi un edishon nobo di Mauro Bon Dia. Nos ta na 12 di mart 2026, tin 25 pa 7, Mauro Bon Dia kuminsá. Keda ku nos! Yes, nos ta bek den e edishon aki di Mòru Bon Dia Televidente. Un bia mas, Mòru Bon Dia. Felis mainta, bon bini. Nos ta na e Mòru Bon Dia di djaweps 12 di mart pa loke ta regarda 2026. Bo a skucha kaba e kansion den trasfondo ku nos a habri Mòru Bon Dia awe kuné. Ta un di e nobonan mas resiente pa Kilate Tesla gosa masha dushi mester ta vibe. Bueno, bo ta bai escucha tambe den transcurso di e siguiente partinan cu ta na caminda den Mauro Bon Dia. Prome cu nos inicia nos segmento di noticianan positivo, loke mi acorda bo riba e ora tin exactamente 20 minuut pa shete. Nos ta bai habri un djis aki nos noticianan positivo, pero prome cu esey mi kier a pasa un rato pa Nos por yam'el e restaurant oficial di Moro Bon Dia. Nos amigunan di Fusions Restaurant ku ta ubiká na Saliña Galleries ya pa mas ku 30 aña. Nos amigunan di Fusions ta ya realmente e promé eskoho si bo no tin gana di susha kushina, kansa kurpa. Fusions Restaurant ta e restaurant ku bo por konfia ku un servisio optimal, un servisio personalisá. Anto nos mester kòrda bo riba tur e diferente ya itemnan ku ta importante pa bo sa di nos amigunan di Fusions. E dimsum hopi hopi popular ta mi kolega Germon su konsepto faborito di Fusions. Ami ta mas e guy di e Caesar salad riba e menu konvenshonal di Fusions, pero bo mes sa Fusions. por cater bo. Sí, Rashid, tòg tòg e guy di Caesar salad. Bo sabi no ta un hende ku ta kome mi kalorianan. Mi ta tòg un tiki kouteloso ku mi kalorianan, pero no, mi favorito na Fusions ta e Caesar salad. Anto mi ta pidi nan ku kon yama e, ay no, awor ke ta hopi trempa mi no ta kòrd'é, bros kon yama e kos ei? E e piská, e no ta piská, no, no, e ta e ta bini den Caesar salad, televidente, yuda mi atraves, si e ta e ta un e ta un un vis un visgerecht e ta, un visonderdeel e ta. Anchovies! Si ta piská tòg? Klaro! Mi ta pidi nan na Fusion semper ku mi anchovies extra, extra siboyo ku a masha dushi mes, pero aparte di esei tin tambe e Club 25 ku ta e menu spesial pa si bo tin gana di kome durante di bo pausa di lunch, bo lunch break. E Club 25 ta hopi ideal, ta 25 diferente plato pa un prijs spesial di apenas 25 florin. Anto kora semper mi ta rekomendá pa si bo tin gana di yega take out bai kantor bek lié, kora ku bo por yama Fusions tambe na 465 88 21 pa bo place bo time order adelantá. Bo ta bisa nan eksaktamente ki ora bo ke tum'é, anto Fusions ta perkurá pa e ta kla. Bo por WhatsApp nan tambe pa di e forma ei bo por yega tuma bo plato. Si bo tin gana di selebrá bo kumpleaños, bo fecha natal na Fusions tambe por. E ora ei naturalmente bo pasaboka, bo tucha, bo dessert ta gratis, hopi hopi great. Di e forma ei tambe nan ta duna bo un kariño bèk no. Òf ta un reunion importante, un meeting bo tin ku kliente, ku organisashon, un fundashon, koleganan di trabou. Fusions Restaurant tin tambe un espasio apartá, un poko mas eksklusivo, kaminda bo ta gosa e ora ei naturalmente di un poko mas privasidat pa bo por saboreá bo platonan i tambe hasi bo deliberashonnan nesesario. Ke men, pa tur propósito, Fusions Restaurant pa mas ku 30 aña e restaurant ku abo por konfia pa tur kos ku ta regardá kome dushi i diferente okashon. Fusions Restaurant hasi nan un bishita, anto naturalmente bo ta liber pa laga nos sa den Mòru Bon Dia kiko bo a kome i kon abo a eksperensiá e servisio di Fusions i pa bo ta na altura di tur nan mas resiente dealsnan spesial òf promoshonnan, platonan etsetera. Kòrda ta great si bo ta like nan riba Facebook i tambe Instagram. Así ta nos amigunan di Fusions Restaurant pa mas ku 30 aña e restaurant ku abo por konfia. Yes, bros, abo ta trita we? Ya komo ku mi tin hopi tempu sin wak bo? Of Rashid su karchi? Nos ta tap kuné. Abo ta trit, ah, abo ta trit ku Rashid su karchi. Bon, ya bo sa Wilmer, um, Aaron, Michael Phillips kuminsá wak riba Fusion su page di Facebook kiko bo san ke leon chawe. Paso bros ta treat ku Rashid su karchi. Pero bo tin ku pidi code si, paso bo no por tap e montante ey. Ami ke Caesar salad Rashid, ami ta barata. Deal? Yes! Bueno shana, noticianan positivo. Ban inicia e meinta aki di 12 di maart cu un vibra positivo. Nos ta inicia mesora cu e hecho cu nos Prome Minister a delibera cu e Comision Nacional di SDGs. Ok? Djamars um, ultimo mi por trece na bo conocimento televidente cu nos Prome Minister señor Gilmar Pisas a reuni cu e Comision Nacional di SDG. P'esnan cu kisas SDG no ta bisa bo nada, SDG ta un abreviacion di Sustainable Development Goals. Ok, e comision ei ta presidi pa señora Christa Zuiverloon. Anto durante di e encuentro aki tabata e tambe tabata presente entre otro cu e secretariado um, ei, comision estadistico tambe tabata tei y tur e sobra subcomisionnan y e, di e pilarnan di hende, planeta y prosperidad cu ta Ya bo por bisa e pilarnan di e SDGsnan, People, Planet and Prosperity. Anto Gobièrnu di Kòrsou via di un landsbesluit ku ta data 13 di yanüari 2020 a instituí e ora e komishon nashonal aki pa e agenda di 2030 di e, e SDGsnan ku ta e Sustainable, Sustainable Development Goals. E komishon tin komo meta núkleo pa guia i koordiná e esfuersonan nashonal pa di e forma ei realisá desaroyo sostenibel na Kòrsou. Algun di e metanan ku mi por menshoná ku ta esnan núkleo di e SDG, SDGsnan, ta entre otro, pa kombatí pobresa, pa nos komunidat tin un bon salú i bienestar, entre otro, pa nos tin un enseñansa di kalidat, energia pagabel i limpi, entre otro, trabou digno i kresementu ekonómiko tambe ta algun di e SDGsnan importante i bida bou di laman, ok, tambe ta forma parti di e SDGsnan ku nos tin ku bai traha p'e pa nos por prueba progreso na aña 2030. Gobièrnu di Kòrsou lo sigui pronto ku e implementashon i fortifikashon di e metanan di desaroyo sostenibel ariba menshoná, ku ya, ta esnan ku nos a menshoná awor ei, ku ta hopi hopi importante. Ke men, nos Prome Minister a sinta ku e komishon, anto esei ta nifiká ku pasonan konkreto ta tumando lugá pa di e forma ei nos ya, progresá no, buk progreso, mustra adelanto pa loke ta trata ehekushon di e metanan aki. Esei pues ta un notisia sigur positivo i si bo a skucha e SDGsnan bon, ta metanan ku ta ku ta ya mishi direktamente ku nos kalidat di bida no, salú, enseñansa, trabou i bienestar Ta puntonan tog importante ku ta yuda definí nos kalidat di bida di nos komo pais. Pues super positivo. Nos ta kontinuá den notisianan positivo awe meinta. Ban komi Boneiru pasó International Sports Week Bonaire 2026 ta ofisial. Ok? Nos ta bai un ratu Kralendijk, e di kuater edishon di e Siman Internashonal di Deporte na Boneiru, 2026 den e kaso aki, a keda anunsiá ofisialmente djamars tras di lomba. Durante di e anunsio vários klup deportivo, e direktor di Indebon, señor Terence de Jong, i diputado Peter Silbery a splika e programa i tambe e importansia di e deporte pa Boneiru. Siman di Deporte, ku ta e International Sports Week, lo tuma lugá próksimamente djeskuater di mart pa sinku di aprel i ta ofresé un rango diverso di aktividatnan deportivo pa tur edat. Ok, e programa ta inkluí deportenan manera tènis, rugby, natashon, tènis di mesa, sòftbòl, tènis di playa, frisbee, korementu, esta atletiek, futbòl, pickleball, en fin, un rango, un spectrum amplio di deporte lo ta lo keda ehersé durante di e siman di deporte hasta aktividatnan rekreativo manera zumba i aquazumba tambe ta riba e programa. Ke mendi durante di djeskuater di mart pa sinku di aprel Boneiru ta bai move poko. Bon, segun e organisashon e meta di e siman di deporte ta pa enkurashá abitantenan di Boneiru pa hasi ehersisio físiko i introdusí nan laga nan ser konosí ku mas tipo di deporte ku no ta esnan konvenshonal. Na mes momento, e evento ta ofresé e klupnan deportivo tambe na Boneiru e oportunidat pa promové nan deporte i reklutá miembronan nobo. Hopi hopi positivo. Ban mesora Aruba ku tambe tin notisia super super positivo mes paso e hobencito Alexander Flores ku a sali pa Colombia ayera a hasi net net dos siman pasá den un estado di emergensia krítiko ta progresando di salú. Ta ku un satisfakshon enorme mi ta trese esaki na bo konosementu awe meinta, paso ayera televidente a kumpli nèt dos siman despues ku Alexander Flores kompañá ku su famia a yega Colombia den un estado hopi hopi krítiko. Anto nos por informá bo ku despues di trabou inkansabel di spesialistanan ku a traha riba dje, Alex Flores a sali for di ICU. ICU naturalmente ta para pa e Intensive Care Unit. E ta, nos por bisa tòg, for di peliger e ora ei, pasobra ICU ta kaminda ku nan ta, ya, supervisá e pashèntnan di un forma hopi mas rígido, mas severo. Anto ora esaki ta indiká hopi bia tambe ku e pashènt ei mester di e supervishon ei pasobra su estado ta delikado ainda. Pero awor aki Alexander Flores ta for di intensive care ku sigur ta un prueba ku tur e orashonnan ku e komunidat no solamente di Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sürnam, Sint Maarten, Hulanda, televidente ta henter Reino a biba ku e kaso lamentabel aki. Anto nos por informá bo ku Alex ta for di intensive care. Super great, naturalmente nos ta spera ku su salú ta sigui desaroyá den un rumbo positivo pa pronto e por ta bek na Aruba den un bon estado di salú òf mihó bisa un estado di salú perfekto. Nos ke pa e tin un rekuperashon 100% sigur di parti di nos tur aki for di Kòrsou tambe. Anto Alex su mayornan a bisa ku na Aruba kultura ta ku ora ku bo logra algu semper bai mester kome algu zut. Kimen a invita tur hende ayera pa celebra Alex su progreso, dal un mangel, dal un cos zoet, un pasaboca pa yuda celebra. Bon, esey pues ta Aruba. Nos ta clausura nos segmento di noticianan positivo cu un item, otro item hopi positivo for di Hulanda awe meinta, caminda cu KLM, e compania di aviacion, a regala no menos cu 60 mucha, esta un avion yen cu ta sufriendo di un of otro forma di kebrante di salú y tambe muchanan cu ta incapacita pa un vuelo gratis, ok, sumamente great. E compania di aviacion KLM a regala muchanan malu un dia inolvidabel. E vuelo aki no tabata un vuelo comun, e tabata un vuelo cu a haci un recorido riba Hulanda, 60 mucha malu y desabilita por a aborda e vuelo di KLM cu nan a realisa cu un aparato tipo Embraer E 95 E 2. Anto e vuelo a keda organisa pa KLM mes den estrecho cooperacion cu Fundacion Hoogvliegers. E muchanan a keda gratamente yamá bon bini na aeropuerto di Schiphol mas o menos mitad di 12 di djasabra ultimo. Empleadonan di KLM a traha e dia ei di forma boluntario pa yama e muchanan bon bini na un manera festivo i ameno. Despues nan por a pasa seguridat manera ta un vuelo real nan ta bai subi. Anto despues nan a ser konosí ku pilotonan. Anto despues tambe ku e tripulashon di kabina i tambe e e embahadornan di Fundashon Hoogvliegers. Anto despues di a abordá e aparato Embraer E 95, nan a subi riba e pista Zwanenburg, òf mihó bisa for di e pista di Zwanenburgbaan, 2 or di merdia, nan a bula 5000 pia haltu, nan a hasi un rekorido kompleto riba Hulanda, nan a pasa entre otro via Gelderland, nan a pasa riba e parke di mucha Efteling, en fin, un rekorido kompleto nan a hasi riba Hulanda. Despues nan a baha bèk, anto tur e tripulashon di kabina i tambe e pilotonan i e personanan di e Fundashon Hoogvliegers a bisa ku e muchanan a pasa masha masha dushi mes. Nan a bisa ku e sonrisanan di e muchanan tabata priceless, ke men impagabel, inolvidabel. Anto esaki sigur tabata un, bo por bisa un gesto bunita di parti di e kompania di aviashon KLM na e 60 muchanan aki ku ta sufriendo di diferente tipo di malesa i muchanan ku ta handicap. Mi ta kere ku e imagennan a papia pa nan mes televidente ku e muchanan a pasa masha masha bon mes i nan a disfruta di esaki. Ok, te aki nos dosis, nos kapsula di notisianan positivo. Nos ta spera ku el a um, injektá bo ku positivismo pa e dia di awe. Nos ta tuma un pausa breve pa bo tambe por haña chèns di traha bo kòfi òf bo green tea òf bo Kinan ta bebe awendia e smoothie nan tambe ta hopi na moda pa kick off e dia. Anto ora nos ta bek. Matcha, matcha tambe ta na moda. Ken ta bebe matcha? Abi no. Ma tene matcha ta hiba bo toilet mesora, ta berdad? Berdad okoi? Matcha ta hiba bo wc mesora? Ami no a yegi por be, ami no sa. Bueno, en fin, um, pausa den Moro Bon Dia, ora nos ta back, noticianan local. Keda cu nos. Yes, televidente, nos ta bek den edishon aki di Mòrdu Bon Dia. Nos ta na djaweps, nos djabièrnè chikitu, nos ta na diesdos di mart pa loke ta regardá aña binti binti seis. Tin eksaktamente awor aki un minuut pasá di shete, anto ta momento tambe pa nos yama bon biní na tur nos fiel oyentenan di TCFM 93.3 ku entretanto tambe a join e broadcast di awe di Mòrdu Bon Dia. Bo ta tuma nota kaba televidente, awe mi ta mi so mi so. Hopi laf, nos a sinti falta di nos kolega Shermon, e ta e tin awe un espasio pa su bida personal, nos ta gun esei tambe, anto nos ta spera ku otro siman e ta bèk huntu ku nos den Mòrdu Bon Dia. Awor aki mi ta bai presentá bo un parti ku usualmente ta di Shermon, notisia lokal, mi ta invitá bo pa kompañá mi tambe durante di henter E parti aki despues di esei nos tin pa bo e portadanan di nos korantnan lokal. Mas despues nos ta bai proveé bo tambe ku notisianan di Reino i un porshon konsiso di e akontesimentunan ku a tuma lugá den e último ya oranan pa loke ta trata notisianan mundial. Mas akrato tambe den Mòrdu Bon Dia vários segmento hopi interesante. di entrevista den nos sala tambe awe den Mauro Bon Dia ke men bon bini e invitacion ta pa bo keda hunto ku nos tambe durante di henter e broadcast aki. Bueno, nos ta inicia noticianan local ku noticia di e fraccion di par. Señor Quincy Girigori recientemente a publica riba su cuenta personal di Facebook ku djabierne 28 di november ultimo durante luna di derechi di mucha fraccion di par i su persona a entregá na Parlamento un proyekto di lei enkuanto gezamenlijk gezag door erkenning. Esaki ta para pa e derechi di outoridat paternal konhunto dor di rekonosementu. Ta un proyekto di lei televidente hopi importante pa promové e partisipashon di ambos mayor no kasá den edukashon di nan yunan i pa asina garantisá e desaroyo optimal di nos muchanan. Durante e luna aki, e simannan benidero, e lo e a bisa ku lo bai duna mas informashon riba e lei aki. Esei pues ta loke parlamentario Quincy Girigorie a publiká resientemente riba su kuenta personal di Facebook. Nos ta kontinuá ku nos notisianan lokal. Esaki ta un notisia masha masha great mes ku mi por trese na bo konosementu awe meinta. Pasó nos produkto turístiko, esta Kòrsou, a keda promové resientemente na International Tourism Beurs na Berlin, esta Alemania. Un tim di Kòrsou konsistiendo di representantenan di Ofisina di Turismo di Kòrsou, abreviá komo CTB, i dies partner, wow, di sektor privá a a partisipá siman pasá na e ITB Berlin, ku ta e International Tourism Beurs Berlin na Alemania. Ta trata aki di un di e ferianan turístiko dirigí riba komersio di mas grandi mundialmente. E aña aki a marka e di 60 aniversario ku e evento ITB, òf ITB na ingles, ku partisipashon di riba 5.000 eksibidor for di no ménos ku 166 pais i aproksimadamente 97.000 partisipante. Televidente, bo mes ta skucha ta sifranan mi ke men di kuantioso. Meta di nos partisipashon tabata pa estrechá lasonan komersial ku partnernan internashonal. Durante di e feria di tres dia, e tim di Kòrsou a reuní ku entre otro operadornan di tur, kompanianan di aviashon, agensianan di biahe online i prensa dirigí. E biaha aki Kòrsou tabatin un stènt kolorido di shen meter kuadrá den e Caribbean Hall, ku ta e parti ku nos tabata den dje durante di ITB. Anto durante di e dianan aki e feria òf ya e dianan na e feria, mihó bisa e tim di Kòrsou a sostené diferente reunion ku partnernan internashonal pa di un forma stratégiko elaborá riba e akshonnan i inisiativanan stipulá pa 2026. Anto CTB a publiká tambe resientemente ku nan ta yama un danki na e partnernan di sektor privá ku a forma parti di e tim di Kòrsou ku a bai e International Tourism Beurs Berlin 2026, entre otro Coral Estate Luxury Resort, Curaçao Marriott Beach Resort, Renaissance Wind Creek Curaçao Resort, FBTT, Akoya tambe a bai huntu ku nan, Corendon, Kontiki, Courtyard by Marriott, Dreams Curaçao, tambe tur ei tabata forma parti di e delegashon di sektor privá ku a bai pa bai ya bo por bisa eksibí, merkadiá nos produkto turístiko. Hopi hopi great. Pues nos ta kontinuá den mas di e segmento òf ya mas di e itemnan den e segmento di notisianan lokal. Esaki ta mal notisia pasobra ami ta un gran bo por bisa kuma ta bisa un hende ku ta kamper na papiamentu? Bros, Rashid papiamentista come in. Mi ta un camper. Como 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 ta yama e kiko ta un camper na papiamento televidente? Si, abel ami ta un no mi mi no mi no ta yama e palabra pero en todo caso si Ami ta No, e palabra ei mi no a yega wak den buki di oro, mi no ta kere den dje, bo sa Rashid, pero mi ta bishita varios bia pa aña kampamentunan na e área aki, Broos Rey, Santa Marta. Santa Marta, televidente, hòmber, mi no por bisa bo, bo sa mi kurason ta kibra pasobra ta henter un bario nos ta harma pa Pasku di Resurekshon i tambe vakansi grandi. Pero tin mal notisia pa tur e campersnan. Mi tin ku manda un felis mainta spesial pa mi grupo di kampamentu, mi campers crew, paso nos bida di camping e aña aki tin un pousa. Paso Santa Marta i e playa i e área di kampamentu ta será pa rekreashon. Nos no por bai harma nos bario di camping mas einanan, paso nan ta yegando na e fase final di konstrukshon di e hotel Tui Blue Curaçao. Anto p'esei pues e pa si ta masha hopi edifisio mes, segun mi sigur un tres m'a mira, anto te ku aña pasá ainda bo por a bo por a gewoon organisá bo kampamentu. Mi mes a bai aña pasá, nos tabata kamper banda di yen bola di santu si ku piedra, naturalmente konstrukshon andando, pero awor aki si pa motibu di seguridat Tui Blue a bisa ku ta mihó pa sera e área di kampamentu i e parti di e playa pa nos mes seguridat no. Bo mes sa konstrukshon no ta algu ku bo tin ku tuma leve, kaminda tin material grandi ku bola di santu, ku plachi eru etsetera ku hende ta rekreá fásilmente e ta krea espasio pa komo ta bisa aksidentenan no sinta na nodi. Sí, anto p'esei mes a opta e ora ei pa sera e área di playa i e área di kampamentu pa rekreashon. Segun e organisashon hotelero, e medida aki ta nesesario pa prevení riesgonan di seguridat pa tur bishitante di e área. E klousura ta bini nèt na momentu di Pasku di Resurekshon ku ta na kaminda. Anto hopi bia, hopi hende ta bai e playanan pa kamper durante di e fin di siman ei di tres pa seis di aprel e aña aki, pero e aña aki esaki no ta posibel pa motibunan di seguridat. Tin trabounan otro area no, kua? Kampista, hombu, hopi Rashid Felida si bo tene. Nos tin buki di oro publiká i nos tin un buki di oro riba pia den Mòru Bon Dia. Su nòmber ta Rashid Felida. Kampista! Wèl, ami ta un gran kampista di e área aki. Mi no ke niun otro área. Mi bròder Wally Koprá a bai hasi un sondeo, pero no tin nada manera Santa Marta. Área aki ta un área tremendo, bo tin bo pir. En fin, nos ta spera ku otro aña nos por ta bèk. den e área di Santa Marta, pa henter e komunidat ku por sierto ta gran televidente, henter e tur hopi hende ku ta bai e kampamentunan einan nan ta fiel televidentenan di Mòrgo Bon Dia shownan e aña aki nos no ta topa otro mai mi ta spera ku nos por ta bèk na Santa Marta bon bo mes sa mi a bisa bo kaba trabounan intensivo di konstrukshon i renobashon ta andando anto pa nos propio seguridat Ta bon pa nos evitá e área ei. Tin materialnan di konstrukshon pisá, hèrmèntnan i ekiponan pisá plamá den henter e área, hasiendo e área kompleto rondó di e hotèl i e playa públiko insigur pa aksesá na e momentu aki. Oké, ke mendi ta un medida, bo por bisa un poko ferfelu pa e kustumber, pa e tradishon, pero al final ta pa nos propio seguridad a cera e area aki. Bueno, despues di Santa Marta, plachi number, nos ta bay haya plachi number nobo riba nos isla, esey no ta un informacion nobo, pero loke si ta nobo ta e hecho cu e prome container di plachi number a yega, anto e di dos container ta yega djabierne awor, cu ta mañan. Bon, mi por trese na bo konosementu ku den e siman aki lo kuminsá di forma interno ku kòntròl di e plachi numbernan ku a drenta. Esaki ta simplemente pa verifiká si tur plachi number ta na òrdu. Anto si tin dos di kada unu promé ku kuminsá henter e trayekto di entrega di e plachinan. Lo anunsiá via di e kanalnan ofisial di gobièrnu ki dia ta inisiá entrega. di e plachinan. Bueno, nos ta kontinuá den lokal. Segun Ombudsman, Minister Hato no a reakshoná na tempu riba petishon di ámtenarnan polisial. E kaso aki ta regardá un kaso pa kasi dos aña ku nos Minister di Hustisia, señor Shalton Hato, no a no a logra respondé un petishon di seis agente polisial den e kaso aki pa ku a hasi un petishon pa redefiní i reevaluá nan posishon. Segun Ombudsman ta komuniká, esaki ta violá normanan di bon gobernashon. P'esei e keho di e ofisialnan aki a keda na su turno tambe ora i sostené. E petishon di e ofisialnan polisial ta data 2 di mart 2023. Nan a pidi un redeskripshon i reevaluashon di nan posishon. Un prosedura ku por wòrdu inisiá den servisio gubernamental ora ku empleadonan ta sinti ku nan tareanan no ta kuadra mas ku nan deskripshon ofisial di trabou. Na hulandes e término hopi popular pa esaki ta bo takenpakket òf bo functieomschrijving. Ya, ta e término aki nos ta referí ku deskripshon ofisial di trabou. Anto nan a manda e karta pa Minister di Hustisia via hefe di polis di KPC. Anto segun investigashonnan di Ombudsman, un kontesta a tarda, òf mihó bisa no a keda risibí mes. E ofisialnan e ora ei na nan turno a a purba haña un kontesta di otro manera, anto nan no a risibí un kontesta riba nan petishon te ku sèptèmber 2024. Anto komo ku intentonan ripití pa haña un kontesta tampoko no tabata eksitoso, nan a tuma kontakto e ora ei ku Ombudsman. Durante e investigashon aki, Ombudsman a pidi informashon serka e ministerio na vários okashon tokante e maneho di e petishon ku nos ta papiando di dje. No opstante esei, no tabata tin kontesta riba esaki tampoko ni ora ku Ombudsman tambe a intentá. Anto segun e relato, e ministerio no a kumpli ku su obligashon pa atendé e ora ei ku kehonan i petishonnan di nan ámtenarnan kuidadosamente. Ombudsman a sigui komuniká ku nan ta spera ku gobièrnu ta transparente tokante kon ta atendé petishonnan i pa tende i tene esnan enbolbí informá di e progreso di nan petishonnan. Segun e informe, dor di no respondé na tempu, e minister no ta aktua segun bon gobernashon. P'esei Ombudsman tambe na su turno a yuda sostené e keho. Anto nan a bisa mas aleu ku un rekomendashon ta. pa Minister di Hustisia kontestá por eskrito riba e petishon di e agentenan polisial en kuestion i aklará kon lo atendé e proseso rondó di esaki den 12 siman. Ok, esei pues ta un kaso di Ombudsman pa loke ta regardá un petishon di seis agente polisial ku no a haña kontesta riba nan petishon di manera ofisial for di Minister di Hustisia señor Hato. Nos ta kontinuá pa notisia un poko mas festivo den lokal. Sehu Mi por haña un tiki músika trasfondo di Seú pa hinká mi un ratu den e sfer, den e vibra di Seú. Nos ta bai ku bo temporada di Seú. Awor ke si mi ta sinti mi den temporada di Seú. Danki Kámara di Kòntròl. Masha dushi mes. E muzik so falta awor. Bon, mi tin pa bo update, informashon pa loke ta rekordá e temporada di Seú 2026. Esta bon awor si. Rose, abo por wapa? Rashid sí por wapa. Rashid, Rashid ta un, un kantadó mayó. E ta un kulturista, e ta wapa den e marchanan. Rashid por duna nos un crash course di sintura. Aki bo di televidente. Ok, hopi kos pasando pa loke ta regardá Sehu, um, televidente. Resientemente, anteayera, e gruponan a skohe nan órden di apareshon, e gruponan rítmiko ku en todo kaso ta den kontienda pa Festival Kantadó Mayó 2026, ke men esei awor aki ta fiho, e ta ofisial, bo por hañ'é tambe riba tur e plataformanan digital di e organisashon di Seú. E festival Cantador Mayor e aña aki ta great pa bo sa, ta 18, djes, no, 17, mi disculpa, 17, 18 y 19 di maart, anto e gran final pa Cantador Mayor ta 21 di maart, esaki ta kai riba djasabra, anto esaki lo tuma lugar na Kunuku di Shon Mi na Seri Domi. Ok, aparte di esei, e gruponan ku ta partisip'é den Marcha di Seú 2026 tambe a ranka number. E aña aki nos tin un total di 40 grupo ku ta partisipando den nos Marcha di Seú. Anto esaki ta indiká klaramente un subida den e kantidat di grupo ku ta partisipá. Anto esaki ta prueba ku e interes pa Seú ta sigui krese. Great no? Mi ta haña hopi partikular kon e gruponan di Seú kon rápido nan ta sigui krese i kon e partisipantenan tambe di marcha di Seú tambe ta sigui krese. Den kuadro di e selebrashon di aktividatnan di temporada di Seú na Seri Domi, Fundashon Jack den kolaborashon ku Ultimate Automobiles A duna homenahe tambe na tres habitante di e bario di Seri Domi ku ta keda ku a keda homenageá. Nan ta señor Quiterio Shonmi Balentina, señora Cecilia Eisden Naar i señora Mari Geraldine Aretas. Nan tres a risibí nan homenahe e aña aki. Komo rais di Seri Domi. Anto nan plakat ta bisa, Danki pa ta fundeshi di nos bario. Danki pa traspase di konosementu i konopá historia na nos di awe. Ta parti di e teksto di homenahe ku tabatin riba e plakatnan na e tres baluartenan di Seú e aña aki. Bueno, nos ta klausurá e temporada òf e último Informashonnan pa loke ta regardá e temporada di CU 2026. Hopi hopi great, bo mes sa dis un rekordatorio, Kantadó Mayó 17, 18, 19 preliminar, gran final 21 di mars djasabra sòru pa bo tei aya na ta kon aña mi e aña aki? Laga mi check e area di Ultimate Automobiles nan a transform'é den un área, mi ta debé mi ta sa un beke, mi a bis'é awor ei, pero mi a lubid'é kaba. E kon nan a yama henter, nan a hasi Ultimate Automobiles un konuki shon mi. Einan, sí, bèrdat, mi tin mi tin mi propio ChatGPT aki. Sí, kunuki shon mi, einan ta e sentro di Sehu e aña aki, tur kos ta einan. Kantadó mayó. Como ta yama e otro? Reina Cultural. Rei kultural tur kos ta na kunuku Shumi. Kantadó mayó, mi a menshoná kaba. Bo si kunuku tambe, ta kua esei ta? Ampa mucha tambe tin. Pa bo mira ta enter un curso cultural mi ta yanda aki awe di amor bon dia. Bueno, pa mi parti mi keda den CU, pero nos ta bai tog pa algo mas serio. Nos ta ban awor aki e parti policial den Moro Bon Dia. Control di trafico na Santa Rosa a resulta den varios multa. Bo sa e cos ei ta hopi laf, bo sa televidente y oyente, paso e sèn ei Bo por hasi algu otro kuné, algu mas útil, produktivo pa bo mes, o bo ta haña bo ta sak'é na un multa ku kisas no tabata nesesario. Den oranan di ayera meinta, polis i tambe aspirantenan di polis huntu ku un tim di Ministerio Públiko a tene un kòntròl di tráfiko den área di Misa di Santa Rosa. Anto e kòntròl aki tabata dirigí riba uso di faha di seguridat i uso di telefòn inteligente tras di stür. Anto e kòntròl aki a resultá den no ménos ku 48 multa televidente. E e KPC a dal jackpot, Jeremita. Mi Dios, 48 multa pa shofèrnan ku no tabatin faha di seguridat bistí. Ami no sa kon hende por. Ami tin un auto masha masha hinderlijk mes. Ke men manera bo yunke kos den drive, si bo no tin bo fa, wak, e auto ki ta hasi manera ta bula ta e bula. Un alarma masha masha iritante mes. Ke men ami sigur no pon un multa pa fa. Pero televidente abo nos ta enkurashá bo pa manera bo ta drenta auto, hasié un kustumber ku promé ku bo start, mara bo fa di seguridat pa evitá ku abo ta haña un multa sin ta nesesario. Aparte di esei, Shete multa a keda partí ayera pa uso di telefon inteligente tras di stür. Rashid, abo ta usa bo telefon inteligente tras di stür? Bros, boso ta kumpli kabal ku reglanan di tráfiko? Michael Phillips, kon ta ke uso di telefon inteligente tras di stür? Ketu, tòg? E ta, e ta bai wardá. Mi ta kere bo. Kasi sigur. Wilmer, kon nos ta? Aaron. Ami ta wardando feedback. Ami no ta sigui ku programa mientras ku mi no haña feedback. Aaron ta di, Aaron tin bicycle? Kon e ta, kon e ta hasi subi seri Ararat ku bicycle? Ah, ah, un motorfiets. Ah no, e ora ei sí ta kibramentu di kachete tin sebe purba. Wilmer tin brommer. Ah ya no, nan sí e ta un opshon pero e ta extra peligroso e ora ei sí. Bueno, shete multa yera pa telefon inteligente shornan ban siña warda e konai no. Warda e telefonnan tras di stuur, ami nunka nunka ta hasi ele. Ki bo di? Ami nunka. Ablief, bros? Ablief? Wireless tampoko, bo atenshon mester ta 100% enfoká riba e tráfiko i e lusnan. No, ami no. Ami no. Ami nunka. Rashidnan aki, ami no. Boso no ta haña but. Stòp! Kambia boso bida. Kumpli ku reglanan di tráfiko. Shonnan pasobra e por kosta bo sèn ku bo para hasi otro kos kuné, oke? No ta ku plaser mi ta informá kuantu hende a haña but. E ta hasi hopi doló. Bueno, weganan interinsular, shonnan. Ban, nos ta bai mustra bo posteriormente e skema di weganan interinsular ku ta na kaminda próksimamente. Nos tin varios skol lokal partisipando, bo ta hende masha masha great mes. Entre otro Sint Joris College di Kòrsou, Eris Bruining School tambe ta den weganan interinsular. Laga nos wak mas skol di Kòrsou ta Römer School, mi ex skol ku mi a bishita tambe ku hopi hopi plaser. Kap tambe ta on den weganan interinsular. International School tambe ta on. En fin, tur esakinan ta e skolnan di nos ku ta bai ya saka nos kara durante di e weganan próksimamente interinsular ku ta ya akinan bo ta bo ta haña e nos ta sigui un djis aki ku Intertraffic 2026 ok esaki ta e skemanan den lié. Pa bo haña un bista, naturalmente bo por bishita tambe Facebook di Sentro Deportivo Kòrsou pa di e forma ei bo haña e skema i tur e detayenan di e weganan interinsular 2026. Nos ta haña. 13 di mart, ku ta kai riba 13 di mart, kuarto pasai dies, te diesunor, bo ta haña Cap kontra di International School, despues bo ta haña Colegio Arubano, ku ora bo ta wega na Interinsular, ke men tin mas isla partisipe, entre otro Aruba, Boneiru tambe ta partisipe den e torneonan aki. Colegio Arubano kontra di Scholengemeenschap Bonaire, despues bo ta haña Cap kontra Colegio Arubano trobe, Despues bo ta haña mitar di tres, International School kontra Schoolgemeenschap Bonaire. Despues bo ta haña mitar di kuater, International School kontra Colegio Arubano. Despues cap kontra di SGB atrobe. Esa wega aki ta mitar di sinku. Bueno, nos tin mas pa nos pasa den dje. Nos ta bai, nos ta bai ora ei. Tur e becanan aki ta mata dje tres di mart? Wow! Ta basta henter un dia di actividad e ora ei. E weganan ta inicia cuarto pasai dies. Esaki si no ta completamente cla pa mi. Ke bene mi ta bay skip e parti aki, mi no sa con nan ta bay con nan ta reparti cu ta por ta Corsou hunto cu Boneiru contra Aruba. No, esaki no ta full cla pa mi. Ke men pa mi no duna bo informacion cu no ta corecto, nos ta skip e skema aki. Sí, mihó. Ban skip e skema aki. E skema aki no ta completamente cla pa mi. Anto mi no ke provee bo informacion cu no ta cuadra pa bo no bay horario robes. Pero en todo caso, shornan, bo por check e Facebook di Centro Deportivo Corsou pa di e forma ei bo haña tur horario tur skol na nan respektivo weganan. Bueno, nos ta kontinuá den notisianan lokal awemente, shonnan. Si ta wor ba join More Bon Dia, un bes mas wèlkòm pa tur nos televidentenan atraves di RTV shete, na tur e otro partinan di mundu tambe atraves di Cariflix. Great ku bo ta join nos awemente. Nos sa ku opshon tin, pero e hecho ku bo ta skohe More Bon Dia, nos ta sigur apresiá esei. Bueno, continuando den noticianan local. Intertraffic 2026, nos Parlamento a forma parti di Intertraffic 2026. No menos cu ayera a tuma lugar e di dos dia di Intertraffic 2026 na Amsterdam, Hulanda. Anto nos Parlamento tabata presente na a pone enfoke riba infrastructura di caminda y alabes seguridad riba caminda. Pa e temanan aki a bishita diferente booth ku ta atendé ku entre otro bòrchinan i lusnan di kaya i tambe material pa usa riba kaminda. Por a tuma nota di un variashon grandi di bòrchinan di kaya ku ta usa materialnan di kalidat mas haltu ku esnan usual i ku por ehèmpel tambe ta duna mas iluminashon. Ok, tambe lusnan di tráfiko moderno ku ta inkorporá mas opshon di señal i direkshon pa tantu e peaton komo e tráfiko motorisá. Un otro interes spesial di e delegashon tabata e desaroyo di e sistemanan material pa pinta kaya. Aki nan a risibí un splikashon amplio riba un material spesífiko ku ta usa, por ehèmpel na Hulanda, ku por bira hopi friu i na un siudat manera Dubai, ku ta ekstremadamente kayente. E material en kuestion ta keda konsiderá komo high performance. E tin diferente bentaha manera resistensia na tur tipo di wer, e ta reflehá lus i ta diki di manera ku un shofèr ta ta sinti ora e pasa riba dje. Oke, ku ta hopi importante. Tin bia Aunke awor aki e no ta hopi necesario mas. Awendia hopi di di nos vehiculonan ta bini cu e, como ta bisa, e sistema digital of e opcion, e feature cu manera cu bo kita man for di stuur, e auto ta cuminsa pita. Bros, bo auto ta haci e cos ey? Awendia hopi auto, ablief? Bros di su vehiculo no ta dje sofistica ey. Di mi tampoco, bo tende? Pero awendia hopi vehiculo di e ultimo bouwjaarnan bo ta nota cu ta bini cu e opcion manera bo laga stuur los e auto ta cuminsa pita pa bo tene bo stuur bek. Ke si un chauffeur pega soño of ba fo'i caminda e auto mes ta yuda bo. En todo caso mi auto si no ta hacié. Ok, pero ya ta cosnan cu ta yuda bo por bisa alsa seguridad den trafico sigur, esey no tin duda. Por ultimo, a pasa y tuma informacion tambe na un compania cu ta traha productonan sostenibel y di calidad alto. pa drecha i mantené nos kayanan. Aki nan por menshoná por ehèmpel un seyo elástiko di dos komponente ku por usa pa yena asfalt ku sker na un manera simpel, rápido i efektivo. Mi ta kere aki nan nos delegashon lo mester a pasa hopi tempu pasobra nos kayanan ta gusta haña buraku dor di awaseru etsetera. Ke men si nos haña un komponente òf un seyo elástiko ku ta yuda nos sera e burakunan na un manera simpel, rápido i efektivo, ta super great. Bueno, te aki nos segmento di notisianan lokal. Nos ta pasa pa un pausa komersial, ora nos ta bèk nos ta bai duna bo e portadanan di nos Nos ta bai matutino promé? Bueno, ban nos matutinonan lokal promé. Nos ta inisiá e parti aki ku nos matutino lokal na Papiamentu. Nos ta pasa ku bo rápidamente den e temanan prinsipal di Extra Awe Mainta. Bo ta mira sentral riba e portada, 59% di siudadanonan ta partisipá na algun forma di wega di plaka, loke ta konosí komo gambling. Ok, bo ta mira ku ta un gran parti pues di nos isla di un of otro forma ta hasi esei. Bo ta mira tambe ku nan ta duna atenshon na e echo ku American Airlines a selebrá 50 aña konektando Merka i Kòrsou. Aparte di esei, Margarita ku otro bon aktuashon den e spectrum deportivo i kombersashonnan ku Sky ta sòru pa mas akusado durante wes. Esei ta un kaso pues ku ta regardá 640 kilo i tambe un kantidat di plaka. Bo mesa e portada aki ta ku indulgensia di Extra. Nos ta proveé bo e si bo ke mas informashon, sinti bo liber pa atkerí bo matutino imprentá i bo por gosa di Extra tambe su informashonnan di forma digital riba di nan app, nan aplikashon riba Android i tambe iStore. AD, Antilliaans Dagblad, ku ta nos matutino lokal na idioma hulandes. Posteriormente, nan ta pone sentral awe riba nan portada Tweede investeringsfase voor CDM Holding in voorbereiding. Actie na noodkreet, concrete aandacht voor ouderenzorg, vooral ook van regering, ta un di e temanan. 6 op de 10 speelt kansspel, ku ta e tema ku Extra tambe a pone atenshon na dje. I di e forma ei tambe nos a duna bo ku indulgensia di Antilliaans Dagblad nan temanan prinsipal, anto bo tambe por atkerí di bo pa mas informashon. Awor sí, nos ta tuma un pausa breve. Ora nos ta bèk nos tin pa bo nos segmento di notisianan di Reino i mundial i pronóstiko di tempu i e barkunan ku ta yega meinta. No bai niun kaminda. Yes, televidente, bon bini den edishon aki di Mòru Bon Dia. Si ta ora bo join nos, Mòru Bon Dia, felis meinta, bon bini. Nos ta ya kaba na binti pa ocho. Den e promé parti di Mòru Bon Dia bo haña nos nos notisianan positivo, bo haña notisia lokal, bo haña nos portadanan lokal tambe, tantu pa Extra komo pa Antilliaans Dagblad. I awor nos ta bai proveé bo ku e segmento di informenan den Reino. Nos ta inisiá Usualmente Reino ku Aruba, awe nos ta bay hasi un excepcion, nos ta cuminsa na Aruba, ok? Pa un noticia tambe bastante great cu a tuma lugar recientemente, sigur den cuadro di Dia Internacional di Hende Muhe, cu tabata siman pasá, a tuma lugar un reunion di miembronan femenino den Parlamento Rubiano. Den kuadro di selebrashon di Dia Internashonal di Hende Muhé a tuma lugá un reunion basta importante entre miembronan femenino di Parlamento di Aruba. Un grupo di studiante den e komishon parlamentario enkargá ku SDG's, ku ta e Sustainable Development Goals ku nos a trata awor ei tambe den lokal di Nashonnan Uní, a realisá un enkuentro parlamentario na kompartí vishon riba partisipashon di hende muhé den polítika. Na papia tambe di igualdat di oportunidat pa e ser femenino, importansia di edukashon di e hende muhé i tambe pa fortalesé posishon di mucha muhénan den komunidat di Aruba, segun parlamentario. Arends Reyes su desishon pa drenta den polítika a nase for di un deseo profundo pa sirbi komunidat i kontribuí na un mihó futuro pa Aruba. Polítika na final di kuenta ta trata di hende, ta trata di desishonnan ku ta afektá famianan, edukashon, oportunidatnan i kalidat di bida riba nos isla. Esei pues tabata Arends Reyes su su propio palabranan. E parlamentario a sigui bisa tambe ku e ta rekonosé ku pa hopi hende muhé e paso pa drenta den polítika por bini ku sierto retonan adishonal kompará ku un hende hòmber, pasobra histórikamente Polítika a keda mirá komo un espasio dominá pa hende hòmber. Sin embargo, el a enfatisá ku hende muhé ta trese perspektivanan balioso, spesialmente ora ta trata di temanan sosial, edukashon, bienestar di famia i desaroyo di komunidat. Anto p'esei el a sigui bisa tambe ku representashon di hende muhé ta importante den polítika. Anto ora muchanan ora mucha muhénan bira hende muhé den posishon di liderazgo, e ta manda un mensahe poderoso ku bos di hende muhé tambe tin un lugá na e mesa di desishon. Esei sigur ta importante, anto den henter e kuadro ei si bo wak bon ainda, of ya, ainda no, por bisa ku e ser femenino sigur sigur a marka un progreso supstansial den posishonnan di di liderazgo, den sektor privá, etsetera. Ta na algun pais ainda bo ta haña si ku tin algun kos di trek recht, pa mi usa un palabra na hulandes, ora ta trata pago. Ainda bo ta nota ku hopi biahe na movenan mester bringa un tiki mas pa nan haña e mesun pago kompará den mesun posishon kompará ku hende hòmber, sigur den sektor privá, pero esei sigur ta, ya, puntonan chikitu kompará ku e stapnan grandi ku hende muhé a dal, ya, ku nan poder den komunidat, tantu den estudio, polítika, kuantu CEO femenino tin, ke men e parti ei sigur por aplaudí di e ser femenino den kuadro di Dia Internashonal di Hende Muhé. Bueno, despues di Aruba ban ku mi Boneiru, pasó televidente awe ta bon pa mi trese na bo konosementu, ok, awe ta Dia Internashonal di Nir. Ok, ta great pa bo sa, televidente. Laga nos mesora ora i dediká henter e programa di awe na tur persona ku ta den sintonia, ku ta sufri di kualke defisiensia di nir, hende ku a yega di hasi un trasplante di nir, hende ku a yega di duna un nir. E mòrè bon dia di awe ta dediká na boso. E dia di awe su meta ta pa promové i trese konsientisashon riba e importansia di un nir ku ta funshoná riba bo bo salú en general. Anto den kuadro di esei awe e hospital di Boneiru ta organisá for di ocho or di meinta te diesnuebe or di meinta bo por hasi un kòntròl di bo salú en general gratis. Oké. Pues, pa tur esnan ku ta wak for di Boneiru, awe bo por hasi un chekeo gratis na Fundashon Maria Dal. Tin tambe un dia habrí, bo por hasi tèst di orina gratis, bo por chèk bo suku ku e preshon. Tur esei bo por hasi gratis awe na Fundashon Maria Dal den kuadro di Dia Internashonal di Nir awe. Ok? Dis pa nos klausurá e parti aki, puntonan importante ku nos ke pa bo sa den kuadro di Dia di Nir ta ta importante pa bo screen trempan nir prinsipalmente hendenan ku ta diabétiko, ku tin preshon haltu òf malesanan kardiovaskular importante pasobra e ora ei bo ta un grupo di riesgo, laga chèk bo funshonamentu di nir, anto aparte di esei tambe biba un bida saludabel ku un dieta abou den salu, anto hasi ehersisio, tur eseinan ta konservá bo nir, ok? Sigur un órgano ku ta di krusial importansia pa bo salú en general. Bueno, awor aki tambe nos ta klausurá nos segmento di notisianan. Di Reino, nos tin espacio pa uno mas of nos ta bay weer? Nos ta bay pronostico di tempo? Bueno, ban inicia pronostico di tempo, aba nos ta duna bo solamente pronostico di tempo local. Ok, pa tur nos televidentenan cu ta na Hulanda, nos ta invita bo pa check bo plataforma di weer local. Awe bo ta haya local so, bo ta mira ki temperatura ta varia den nos islanan entre 25 cu 26 grado. Tempu ta por lo general nublá ku posibilidat di algun awaseru lokal. Temperatura ta varia riba nos isla en todo kaso entre 30 pa 26 grado mínimo, 30 máksimo. Solo ta baba anochi kuartu pa shete mas o ménos. Anto bientu ta for di direkshon ost i por lo general moderá forsa 3 te ku 5. Bo ta mira e pronóstiko pa sobrá di e dianan aki. Nos ta awe na djaweps, bo ta mira temperatura ta varia 30 pa 26 grado, bientu ta moderá. Mañan tambe mes un, bo por bisa, kategoria di temperatura lo bo por spera. Djasabra i djadumingu tin 20% pa chèns di awaseru, bo ta mira ku djaluna i djamars i djarason e temperatura ta keda básikamente mesun kos, bientu ta varia entre moderá pa basta fuerte riba djaluna, djamars i djarason. Bueno, esei pues tabata e pronóstiko di tempu te aki, e parti aki di Mòrgo Bon Dia. Ora nos ta bèk nos ta bai inisiá nos segmento di entrevistanan den sala di Mòrgo Bon Dia. Ku ki derechi bo ta insultá mi? Ku ki derechi bo ta maltratá mi? Ku ki derechi bo ta gritá mi? Ku ki derechi bo ta violá mi? Ku ki derechi bo ta ofendé mi? Ku ki derechi bo ta molestiá mi? Ku ki derechi bo ta husgá mi? Ku ki derechi bo ta tentá mi? Ku ki derechi bo ta batí mi? Ku ki derechi bo ta mishi ku mi? Ku ki derechi? Basta! Bo no tin niun derechi. Respetá mi, stima mi i protehá mi. Kibrando e gritonan silensioso, un proyekto di Fundashon Bos di Hubentut. Bueno, tur fiel televidente di Mòrgo Bon Dia, di e manera aki tambe nos ta inisiá nos segmento di entrevistanan interesante riba tópikonan aktual den Mòrgo Bon Dia. Anto ta un plaser masha masha grandi mes pa nos por yama bon biní na Roseanne Lopez di Fundashon Bos di Hubentut. Yes, danki. Danki pa e invitashon no. E invitashon na Mòrgo Bon Dia. Kontento pa ta ei? Mi ta dòbel kontentu wak. Televidente, mi ta bisa semper no, ora ku nos invitá nos invitadonan den Mòrgo Bon Dia, e no ta un sí di kiko ta. Ora bo mira un invitado den Mòrgo Bon Dia ta hopi esfuerso tin pasobra nos nos show ta hopi trempan. Ke men si bo make it den nos green room na tempu, nos ta apresiá hopi, sigur pa un tópiko manera esaki. Roseanne, paso mundialmente 300 miyon mucha ta sufri di un of otro manera di bullying of abuso seksual mediante di plataformanan sosial online. Anto den kuadro di esei mi ta kere Fundashon Bos di Hubentut a mira nesesidat pa proveé informashon na Kòrsou tambe tokante di esaki i boso a pone man na obra i boso a organisá kiko den fin di siman ei? Dia ocho di mart kual ta Dia Internashonal di Hende Muhé semper nos ta organisá algu pa hende muhé i nan yu muhé. Pues nos ta tin nos aktividat Ban Papia pa mama i nan yu muhé kaminda e tópiko ta tabata media sosial i abuso. Nos trabou ta pa ta prevenshon, pa eduká mayornan, eduká muchanan pa asina nos por prevení abuso seksual. Pues riba e dia aki nos a selebrá e dia di hende muhé pero nos a eduká nan tambe riba e tópiko di social media i tambe abuso. Pasobra awor aki nos ta hañando hopi mas tantu kaso, dus e kasonan di abuso, nan mi bisa asina aki, Di abuso sexual ta drentando via di social media awor aki. Antes lo bo tende ok por ta gewoon escena di cas pero awor aki nos ta hañando hopi via di social media. Ok. Rosanna, si nos ta papia di casonan di abuso sexual via di social media, bo por duna mi naturalmente cu manteniendo privacidad di e casonan, pero bo por duna mi un of dos ehempel di con por tin un caso. di abuso seksual mediante di e kanalnan di social media? Ki ki tipo di kaso mi tin ku pensa? Kon e koi ta bai? Bon, via di social media nos tin ku kuminsá pensa riba e parti di grooming. Un mucha ta wòrdu di groom dor ku un agresor tin kontakto hopi mas fásil ku e mucha dor di social media, pues e e manera di groom ta ta bai hopi mas fásil. Hopi mi no mester hasi hopi kos, mi no mester topa e mucha pa mi por groom-e, mi su e manera pa mi groom e ta den su man kaba, e ta kana tur e ta bai tur kaminda kuné, e ta bai skol kuné, e e tene na kas, e ta bai misa kuné, tur kaminda ku e bai e tene huntu kuné. Pues mi por groom e konstant. E grooming ta pasa mas largu, mas frekuente. Kual ta pone ku ora e mut e agresor kuminsá pidi potrèt òf pa e hasi sierto kosnan seksual, e e potrèt ku e mucha ta manda via di social media ta bai rònt. E ta wòrdu di leak, manera e muchanan ta bisa. Anto e esei kaba ta kousa un trauma pa pa ku e mucha. Pasobra ora un potrèt di bo sunú bai rònt e no ta algu ku bo ta bisa e e si ta algu mañan ku Dios ke nos ta lubida. E e ta algu ku e mucha ta karga pa resto di su bida. I por por hasi hopi daño Como ta bisa mentalmente no Yes, mas e ta bira un trauma. Si. Si, e ta un trauma. Si. E ta un trauma. Pues hopi bia nos ta kere ku si e mucha manda e potrèt ta e mes ta ke, pero nos no mester balotá e parti di grooming. Un mucha su mente, su prefrontal lobe no a kaba di desaroyá. Pues un agresor ku sa kiko e ta hasiendo. Ku ta mas grandi. Mas grandi, mas inteligente den su área, e sa ki su intenshon ta kaba. Pues ora e tuma kontakto ku e mucha ei, e no ta tumando kontakto anto wak unda esaki ta bai. E tin un plan. Exactly. E tin un plan grandi kaba kiko e ta bai hasi, anto kiko e ke seka e mucha. Anto nos no ta, nos no mester kere ku ta mucha muhé so, seka mucha hòmber tambe. Anto seka un mucha hòmber por ta mas bien den e área di mi ta grume, lag'é bira serka di mi pa mi kuminsá lag'é hasi kosnan ilegal pa mi. Pero nos tin kasonan di mucha hòmber ku a wòrdu di grum i pasa den abuso seksual tambe. Sí, hopi bia ántes tin e pensamentu ku mucha hòmber no ta wòrdu, no ta pasa den abuso seksual, pero esaki no ta bèrdat. Sí. Kon importante, bo sa mi ke tòg bai bèk un ratu, paso bèrdat un kos ku bo ta tene hopi, sí, pero ta di ki mi shema den potrèt. Anto akinan mi ke pa bo splika, pasobra ora sigur ami nos ta bai bèk na e parti di na ki edat ta responsabel pa bo duna bo yu un telefòn inteligente, anto kiko ta e voorlichting, e informashon, edukashon ku e mester haña posterior na risibí e telefòn inteligente. Kiko kiko pa segun Fundashon Bos di Hubentut ta un edat responsabel pa bo duna mucha telefòn inteligente pasobra tur kos ta pasa via di dje. E ta bèrdat. Ami no por sinta kinan anto disidí pa un mayor si no. Pero lokual ku mi por duna komo un tip ta ta importante pa abo komo mayor eduká bo mes riba e peligernan di social media pasobra de tin biaha nos ta pensa ah no whatsapp ta algu ta gewoon chat bo ta chat ku hende anto mi por kontrolá mi uso app pero tin yen manera pa bo skonde chatnan den whatsapp Anto si mayornan no ta na altura di esei, nan no sa kiko nan tin ku bai buska. Pues e muchanan ta masha inteligente riba e área di social media. Pues abo mester ta mas inteligente ku nan den e área, bo mester eduká bo mes, bo mester tin un band, un konekshon ku bo yu, pasobra ni maske kuantu bo eduká bo mes tambe, semper tin un loophole, semper tin un buraku ku Sí, ku ta por ta peligroso. Pues e konekshon bo ku bo yu tambe ta hopi importante, komunikashon, pasobra ya ora bo yu ta sinti ku e ta den peliger òf ku algu no ta bayendo bon, e sa ku ta serka bo e tin ku bini. Anto ku ora mi aserka mi mayor, mi mama, mi tata, mi no ta bai sinti husgá, nan no ta husgá mi, nan ta yuda mi, nan ta protegá mi, nan ta guia mi. Sí. Awor Roseanne, no no lubida riba e factor cu awendia hopi mayor ta un tiki atécnico, ke men eigenlijk e muchanan conoce e telefoonnan inteligente mas mihor ke mayornan mes. Sí ta. Dan ami mes cu pensa cu mi sa hopi di social media, anto ora mi drenta scol anto duna e educacion riba prevencion, riba social media. E muchanan ta trese un par di app ku pa mi, mi ta bini, no, esaki mi no konosé. Pero esei ta great di drenta skol, anto yega serka e muchanan, E ta mantené eduká. bo up to date. Yes, yes, yes. E ta laga mi sinti bieu sí, pero e ta e ta tene nos skèrpi sí. Pasobra mundu ta mundu ta sigui trai, mundu ta sigui modernisá. Anto Bo no por stop di move. Bo mester sigui educa bo mes. Si no, bo ta perde. Sigur, sigur. Bo ta, bo, cos ta pasa bo voorbij. Sigur. Anto, pa bo educa bo yu na e manera optimal, bo mes mester sigui educa bo mes. Educacion no ta stop. Te ora nos no tei mas, nos tin ku sigui eduká nos mes, pasobra mundu ta keda kambia. Anto social media ta hasiendo e kosnan hopi mas challenging pa nos. Tin hopi kos great di social media, nos por yega na hendenan mas lié ku informashonnan positivo, pero nos no por lubida riba e otro banda tampoko. Pues mi ta bisa pa mi pa un tip pa mayor, eduká bo mes. Anto Si mi tin un pensa over di edat, na kua edat lo bo laga bo yu kue un yabi di outo, kue bo yabi di outo, anto kore e outo, kore bo outo. Ya, legalmente diesocho. Si. Pero, Pero dikon, atrobe, pero e ta un as, konflikto, Roseanne, si, pasobra. pero mi no ta bisa diesocho. Si. Pero huntu ku e, ora e hasi diesocho aña, E no a bai rijles, e no a bai ñushi kuné. Bo ta duna e bo yabi outo pa bo bai kuné? No. No, dikon? Pasobra e no, e no tin training. Anto mi Korekto. punto ta bai na e training. E ta un Bo bon no, komparashon, si. si. Bo no a duna bo yu niun tipo di training, niun tipo di guia pa dun'é e telefòn, anto bo a pone regla por ta. No hasi kiko, no hasi kiko, no hasi kiko. Dies or bo tin ku pone e telefon para pa bo drumi òf ocho or, whatever bedtime ku e tin, pero bo no duna e guia, bo no siña e peligernan, bo no siña e mion manera pa usa e social media. Esei ta mi punto. Pasobra rònt mundu, diferente kaminda na mundu, e edat di kore outo ta Varia. Varia. Sí. Pues ami no por boni un Merca edad. entre otro ta dieseis cu supervision, correcto? Yes, precies. Ok, nos ta diesocho. Nos ta diesocho. Tin caminda cu ta bintiun. Sí. Ya, dus. Pues e ta varia. Sí. Pues mi no por bisa tal edad. Pero mi por Of bo bisa tipo si. di yu tambe ta un rol. Exactly. Dus karakter di bo yu. Precies. Sí. Pues ami por bisa Bo no por duna bo yu un telefòn si bo no a gui'é den òf eduk'é tambe riba kiko ta e peligernan anto kiko e por enkontr'é kuné. Sí. Yes. Roseanne, 300 miyon mucha mundialmente ta hopi ku ta eksperensiá un òf otro tipo di bullying of abuso sexual mediante di rednan social. Bosnan a hasi e evento riba Dia Internacional di Hende Muhé. Kiko ta e topiconan cardinal cu bosnan a atende den bosnan? E tabata un sesion di informacion? Si. Kiko ta e topiconan cu a bini dilanti cu tabata nucleo? Bon, nos ta tin sexting en grooming cual ta e cos cu ta pasando hopi riba social media, hopi di e casonan di sexting en grooming nos ta hañando. Nos ta tin fiscal cu a bini y duna educacion riba su tereno. Nos ta tin hendenan di Aruba di Respetami cu a bin duna riba deepfake AI y sharenting. Sharenting ta. Guarda un rato. Ba ba surpasá mi estudio. Ba bula mi skol. Kiko? Por promé ku e deep share AI? Deep, no, deep fake AI. Deep fake AI ta kiko? Sí, deep fake AI ta ya AI, pero AI ta. Ah, un hende ku no ta eksistí. Ta esei? Sí, i hopi mas leu. Ok, nos tin ku, Rashid, tuma nota, nos tin ku hasié un un item den Mòrò Bon Dia. Graag, deep fake AI. Yes. Pasobra bo a pasa mi skol aki. No, ta importante pa nos sa. Mi sa si ku awor aki ta posibel ku nan por, dus bo ke, nan ta groom hende, dus bo ta ke, bo kier sa ku bo ta papiando ku Roseanne, pero en realidat ta un meneer di sesenta aña na Otro un pais ta papiando ku bo te ora ku e haña potret ku e ke. Por ta antes, por ta un sinku aña pasá, dies aña pasá, por ta asta tres aña pasá, e pa bo groom òf pa bo catfish un hende, bo mester a ègt kue un identidat di un persona. Ku vários imágen. Exacto, ku vários imágen, traha un profil di un persona ku ta eksistí. Entonces e trabou ta hopi mas tantu. Awor aki dor di AI, E trabou ta hopi fácil. Hopi Pasobra fácil. AI mes ta bo por bisa traha henter un lifestyle pa bo? Traha video, traha lifestyle, crea henter un personahe cu no ta existi. Wow. Pues bo ta kere bo ta papiando ku mucha di dieseis aña, kambia stem, manda potret, bo ta mira video por ta antes bo mester ta tin video so of potret so, pero awor aki video, potret, tur kos, Wow, tur bros, kos ta kosnan ta den nan eng. man. Bros, kosnan ta hopi eng. Dus un hende kompletamente fake ku no ta ni eksistí, anto e ora e muchanan kita enan den e tipo di kasonan aki. Anto ku un par di, depende kuantu bo paga tambe, depende riba e programa, Korekto. e e AI ta asina bon Ma ku esei si ta bo mes no ta desventahanan edu, si. si. Si, si bo mes ku ta E ta challenging. Si. No, bo no ta rekonosé. E ta challenging. Wow. E, bo mester ta ègt eduká riba e tereno pa bo sa kiko bo tin ku wak. Anto si bo no ta eduká riba e tereno, bo por mira a no si den sierto AI, bo ta ora nan ta move e man bo ta mira un dede èkstra, anto esei bo por rekonosé. Pero e AI-nan ku ta asina bon hinká den otro, tin kosnan hopi chikitu ku bo mester paga, bo Lo bo tin ku paga tino riba dje pa bo sa ku e ta AI. Anto bo mester ta eduká riba e tereno pa bo sa kiko bo tin ku buska. Pues un, un, mi no por ni bisa un mucha, pero un, un adulto fásilmente por kai den e trampa ku keriendo ku e ta un persona di bèrdat. Wow. E ta un tema ku sigur nos ta bay bin bèk kuné den Mòrgo Bon Dia pa ya informá i eduká nos Mòrgo Bon Direñosnan tambe riba kiko ta deep fake AI. Yes. Mas sin un gosto ba be. Danki p'esei Roseanne. Nada. Kiko mas ta e temanan ku e Sharing tópikonan? ting. Sharing ting? Si, tambe un kono mi ta kere ku bo trese serka. Mi wela ta bisa, Nooit van gehoord. Yes, sharing ting. Si nos wak e palabra sexting, bo a kohe sex i texting i pone huntu. Den sharing ting tambe ta dos palabra. Sharing i parenting pone huntu. Kaminda mayornan ta post nan yunan, hopi bia ku bon intenshon pa nan followersnan i nan friendsnan mira e desaroyo di nan yu. Pero awor aki ku deepfake AI anto ku agresornan aki fonan ku por yega na bo informashon hopi fásil, potretnan di bo yu, pedofilnan ta mira esaki komo un oportunidat, anto nan ta kohe potret di bo yu ku ta inosente usando e AI i kreando algu di bo yu ku. Fiktisio. Yes. Ke men un hende bo ke splika mi Rosianne por kohe un potret di un mucha hink'é den AI tra na modo di bisa un video seksual kuné? I mas ku klaro. Ok. Henter un site di por krea henter un site di pornografia riba potretnan di bo yu ku abo ta post riba social media. Si. Ku kompletamente otro intenshon. Yes, presis. Ok, mane esei bo sa ta komo ta bisa e valkuilennan, e retonan di AI. Pasobra AI mi ta asumí a wòrdu kreá pa totalmente algu otro. Sí. Anto esaki ta e e ehèmpelnan di mal uso di e teknologia. Ja. En todo kaso, sharing ting. Sharing ting, sí. Ki mas boso a trata? Nos a to nos a toka sexting en grooming, kual tabata un gran parti. E efekto tambe, nos a tin un sikólogo ku a toka e parti di efektonan di sexting. Dus ora bo portret bai rònt, ora e wòrdu di leak, efekto riba e mucha ku su portret a bai rònt, riba e mayornan, riba e hendenan den su klas, e hendenan rondó di dje, pasobra e no ta afektá solamente e mucha, pero e ta afektá famia, e ta afektá e hendenan rondó di dje. Sí. Sí. Anto kon severo? Sí, kada, kada, kada un ta, kada kaso ta otro. Sí. Pues e ta importante si pa sa ku ora un video òf un potrèt bai rònt, mi no ta papia di mucha so awor aki, pero kualke hende sa bo mester sa ku unda ku e bai nos no por hasi nada over di dje, polis no por hasi nada over di Esei dje. tabata esei tabata mi siguiente pregunta Roseanne, e ta un echo kastigabel pa lei? Si. Sí. Si bo por prueba ku, por ehèmpel, Roseanne a leak e kos aki, e ta, Yes. mi por, mi por hasi un denunsia kontra bo? Yes. Ok. Pa ku mucha sigur. Sí, ok. Pa ku mucha Pa ku sigur. mucha, pa, pa ku adulto no? Adulto bo tin ku yama fiskal pa ta, pa por duna e informashon ei. Pero Ok. mi por papia den e tereno di mucha, pa mucha sigur. Mucha menor di edat sigur. Menor di edat, sí. Ok. E ta, e ta kastigabel. Pasobra e ta pornografia di mucha. Korekto. Anto pornografia di mucha ta ilegal. Si. Pues si bo ta share, si abo ku tene riba bo telefòn tin. pornografia di mucha riba bo telefòn. Despues ta bo un hende manda e potrèt pa bo òf e video pa bo. Pero si bo tine, Si bo e ora tine, bo ta den problema. bo bo por ta den problema tambe. Ya. Pasobra si polis disidí nos ta bai hasi diep investigashon, nan por mira pa ken tur el a wòrdu di share. Si, bo tin pornografia di mucha riba bo telefòn. Si. Anto ora bo mester por bisa, bo mester por duna kuenta i rason na hustisia kon bin bo a optené i kiko bo ta hasi kuné pasobra op ke men tin e video so kaba ta kontra lei. Si, e ta kontra di lei. Bo tin pornografia di mucha den bo telefon, e ta ilegal. Pornografia di mucha en general ta ilegal. Si bo grab'é, si bo a share, si bo tine riba bo telefon, tur ta ilegal. Oke. Ki mas bo sa trata? Na mi bai n'e parti positivo, nos a duna tambe hopi afirmashon. Pues e parti di mi ta bon, mi ta bon, mi ta super bon semper nos ta usa den tur nos aktividatnan pasobra nos mester ta bon pa asina nos por sòru pa nos muchanan tambe ta bon. Meskos ku ora bo ta den avion nan ta bisa si algu pasa bo tin pone e mask na bo mes, despues e persona ku bo a bin kuné ku mester di bo asistensha, pues e ta mesun kos. Nos komo adulto mester ta bon pa nos por protehá nos muchanan. Ok, den henter e kuadro aki di e peligernan ku tin den e kombersashon di abuso seksual i bullying online, kiko ta un par di tip práktiko pa nos bai klousurá nos kombersashon ku bo por duna nos mayornan pa ku e aparatonan inteligente? Tantu telefòn inteligente komo tablet, no lubida tablet, Sí, tablet tambe, tablet tambe ta kasi ekivalente na un telefòn inteligente. Sí, e úniko kos ku e no ta hasi ta yama. Tin tablet ta yama. Sí, bèrdat. Bèrdat. Sí. Dus par di tep práktiko pa mayornan pa tene kuenta pa evitá e senarionan aki. Bon, mi ta kere ta hopi importante pa mayornan eduká nan mes i tambe eduká nan yu promé ku bo duna e telefòn, e tablet ei. Pasobra asta den weganan tin e Minecraft, e Roblox, ta e peligernan di e weganan djawendia, nan tin kontakto ku hendenan rònt mundu ku nan no konosé. Nan por papia ku hendenan rònt mundu. Anto sierto di e e abusonan ta pasa, kuminsá via di un otro app bai na un otro app. Entonces bo kuminsá den un wega inosente manera Roblox, kaminda e adulto, ku e mucha no sa ku ta adulto, Ta hungando ku e mucha por ta tres luna kaba, anto un dia el a disidí, ey bo tin Snapchat? Manda bo snap pa mi. Anto asina nan ta bai den un otro app, anto nan ta sigui tene kontakto te e persona ta kuminsá pidié mas kos. Anto sa bo mester sa ora bo potrèt di bo yu bai ifo nan, bo no por para na warda di polis en ta bisa nan kita mi yu su potret for di tur e social media nan, e no ta bai. No, e ta praktikamente imposibel. E ta imposibel. Anto hopi bia ora bo bo yu potret, su potret bai rond of no bo yu so pero un persona su potret bai rond, e no kere ku ta kere na Kòrsou, e ta keda na Kòrsou so. Bo ta haña kaso ku e ta na Switzerland, e ta na Germany, e ta na Brazil, un Mane fiscal a bisa bo mi no por bai Switzerland bai para na nan porta a bati na nan porta bisa nan delete potret ei. E no ta realistico. Pues nos mester proteha nos mes. Polis ta is berdad pa sirbi y proteha pero abo mester proteha bo mes pasobra hasta polis tin limitacion den kico nan por haci. Limitacion digital sigur pasobra un un file cu ta riba rednan social cu ta online berdad ta bai e ta bai. Yes. Si. Anto riba dje tin awor aki tambe un fenomeno ku hopi hoben ta bira víktima di dje, adulto tambe, ku ta e screen on screen recording. Esei si mi sa di dje pasobra mi a kaba di lesa henter un reportahe tokante di esei ku awendia hopi di e, komo ta yama nan, e retnan sosial Tin e. E Snapchat, e WhatsApp mes. WhatsApp Bo ta mes. mand'e one time of si bo screenshot, mira den Snapchat, si bo screenshot e otro persona sa ku bo a screenshot e. Sí. Pues ora un mucha manda un potrèt pa un otro hende via di Snapchat, e persona sa ku mi no por screenshot e pasobra nan ta bai manda, e ta bai haña un notification ku mi a screenshot. Pues fácilmente nan ta kue un telefòn i screen on screen. Ku ta e screen on screen recording pasobra bo sa segun mi WhatsApp no ta laga bo Bo no por screenshot e. Screenshot mes. Bo no ta haña notification pero ora bo purba screenshot e bo ta mira blank. Si pero atrobe fi ora bo manda un potret one time mi sa kaba ki pa ki bo a mand'e. Si bo a pidi bo un potret of un video anto bo a mand'e one time mi sa kaba ku ora mi a bie. Na telefon mi mester tin den mi man pa mi grab'é. Korekto. Dus tin Ku di tambe nan. ta un fenomeno nobo, no? Den henter e kuadro ei. Yes. Bueno, Roseanne, aparte di esei, ki mas bo tin komo tip? Sí, mi mi tip ta keda eduká bo mes Eduká pa bo bo por mes. eduká bo yu. Oké. Anto sa e peligernan ku tin ifonan. Tin trainingnan ku mayornan por bai. Nos mes ta duna trainingnan riba social media. Tin diferente otro organisashon ku ta duna trainingnan. Bai un training di social media. Tin parenting control. Pone parenting control riba bo telefòn i bo yu su telefòn pa asina bo por kontrolá e e kan e kiko riba kua app bo yu ta bai, kua app e tin mag i no tin mag di download òf si e purba download algu mes e ta manda bo un notification i abo ku mayor komo mayor tin ku duna pèrmit pa e por download e app. I promé ku bo duna e pèrmit abo mester hasi investigashon di Kiko ta e peligernan riba e appnan aki? Pues abo komo mayor tin ku protehá bo yu i eduk'é pa ora abo no t'ei e por sigui protehá su mes tambe. Roseanne, hopi danki pa tur e informashon ku bo a proveé nos kuné awe mehinta. Ami mes a siña yen kos ke men no papia mes di tur e mayornan den sintonia. Sigui ku e bon trabou. Kumindá Shaila pa mi. Mas ku klaro. Boso ta un team chikitu, no? Sí, nos ta team chikitu pero potente. Sí, no, esei no tin no di bisa. No tin ora di bisa esei, pero sigui ku e bon trabou, e trabounan ku boso ta hasi pa loke ta regardá konsientisashon i informashon ta priceless, impagabel pasobra ku e informashon aki mayornan por evitá hopi problema traumátiko. Danki pa esei. No bai largu. Ta hasi nos best. No bai largu, bin bek pronto pa nos sigui kompartí mas informashon di Fundashon Bos di Hubentut. Yes. Sigur, danki. Bueno, televidente, te aki e parti aki hopi interesante, no? Ku Roseanne di Fundashon Bos di Hubentut. Mi ta spera ku bo a tuma bon nota di tur Roseanne su tipnan i informashonnan pa di e forma ei evitá senarionan desagradabel pa no bo yu so, pero pa nos komo adulto tambe. Momento pa e siguiente espacio di publicidad. Tin un mora bon dia, ora nos ta bek nos ta continua. Ku ki derechi bo ta insultá mi? Ku ki derechi bo ta maltratá mi? Ku ki derechi bo ta gritá mi? Ku ki derechi bo ta violá mi? Ki derechi bo ta ofendé mi? Ku ki derechi bo ta molestiá mi? Ku ki derechi bo ta husgá mi? Ku ki derechi bo ta tentá mi? Ku ki derechi bo ta batí mi? Ku ki derechi bo ta mishi ku mi? Ku ki derechi? Basta! Bo no tin niun derechi. Respetá mi, stimá mi i protehá mi. Kibrando e gritonan silensioso, un proyekto di Fundashon Bos di Hubentut. Bek nos ta huntu ku bo den edishon aki di Mòru Bon Dia. Nos ta na djabièrnè chikitu, djaweps, 12 di mart pa loke ta rekordá aña 2026. Nos ta marka aktualmente siman number 10 ya kaba pa e aña aki. Anto despues di un entrevista den nos sala di entrevista di Mòru Bon Dia bastante interesante ku un di e portabosnan di Fundashon Bos di Hubentut. Nos ta kla pa kontinuá. Nos ta bai duna bo posteriormente awor aki e segmento krusero kaminda nos ta bisa bo kua ta e barkonan ku ta bishitá nos isla awe i tambe kuantu pasaheronan tin etsetera. E promé barku di awe lo a yega for di sinku pasá di shete. Ta un barku di e liña krusero Royal Caribbean Serenade of the Seas ta mara awe meinta na Jackie Voges Megapier Uno. Mi a komprondé di Aaron ku e barku a yega kaba. Ke men e ta nèchi parker kaba, e ta bini ku 2500 turista krusero awe serka nos. E ta keda mará serka nos te awe mitar di kuater. Anto, si tur kos ta korekto, Aaron, update mi, Carnival Magic tambe lo a yega kaba for di un minuut pasá di ocho di Carnival. E ta keda serka nos te mitar di sinku di awe tardi. 3646 turista krusero el a bini for di Aruba. I e ta sigui awor pa Miami, e ta mara na Tula Mega Pier 2. Esei ta Carnival Magic ku ta serka nos. Kimen ya bo sa awe sentro di siudat lo ta yen, otro banda, Punda, tur e lamannan sigur awe ta yen. Kimen si bo topa ku turistanan krusero. Bo mester a proveé informashon si ta nesesario, duna bon rekomendashon, anto duna nan e sous kaluroso di bon yu di Kòrsou pa di e forma ei nan subi nan barku ku gana di regresá bèk. Ta kasi e ora ei 3000, kasi 6000 turista krusero nos ta risibí awe. Esei pues ta e segmento krusero. Nos ta kontinuá rápidamente ku e mashin di tempu. Abo nos ta bai bèk den tempu, televidente. Nos ta bai wak kiko ta e susesonan ku a konmové, ku a hala mas atenshon mediátiko riba 12 di mart. Laga nos kuminsá na aña 1993, riba 12 di mart, i nan den e arena polítiko. Merka a kibra un record of mi lo bisa a marka pouta riba e fecha di awe paso e señora Janet Reno a huramentá komo prokurador general di Merka mirando di e forma ki e promé hende muhé ku a okupá e funshon aki. Nos ta provee bo ku su imágen. Esaki ta señora Janet Reno, ku na 12 di mart 1993 a huramentá komo promé um, persona femenino riba e puesto aki. Nos ta kontinuá ku 1999, 12 di mart. Repúblika Cheko, Hungaria i Polonia a bira miembro di NATO. NATO tambe bo ta tende varios bia. Nos ta kubri varios update di informashon frekuentemente di NATO i su mas resiente desaroyonan den e parti notisioso di Mòre Bon Dia, ke mi no tin ku duna bo masha informashon di esaki. Nèt poko promé ku NATO a hasi 50 aña, e paisnan aki a join, Repúblika Cheko pues, Hungaria i Polonia, dus esaki naturalmente a hala bastante atenshon mediátiko rònt mundu. Nos ta kontinuá pa 2020. Esaki ta hopi interesante, televidente. Na 2020 no awe 12 di mart, pero ayera 11 di mart. Mi sa si boso ta kòrda. Un hende por bisa mi kiko a pasa na aña 2020 11 di mart? Ami tin trauma sikológiko. Mi hende, kamer di kòntròl, e kòfinan a wèrk uit. Oké. Nan a deklará ku Covid 19 ta un pandemia ofisial. Òmbu, 11 di mart, ayera na aña 2020 nos tur su bida a kambia. Na Kòrsou i na vários otro, ya, kasi rònt mundu, sí, rònt mundu. Covid a keda deklará komo un pandemia ofisial. Esei ta ayera, pero ban bèk awe, 12 di mart. Na 2003 tambe ta un ruman di Covid. Mi sa si boso ta kòrda SARS. Bros, abo ta kòrda SARS? Ku tambe tabata un defisiensia pulmonar, pero SARS tabata hopi mas adelantá si ku Covid. Na aña 2003, World Health Organization a deklará SARS komo un di e malesanan respiratorio agudo severo. Anto a emití un alerta mundial komo un di e promé pandemianan di e dékada. Esei tabata SARS. Ami ta kòrda paso e temporada ei na China, Hong Kong i Vietnam tur hende tabata kana ku e maskernan. Ata nan aki e maskernan ku nos a bin usa despues pa covid. Awèl, fo'i 2003 ya kaba pa SARS tambe e mondkapjenan aki a keda masalmente utilisá. Mi ta kòrda ainda den relatonan di medionan di komunikashon hulandes bo por a mira tambe e kompania di aviashon entre otro KLM a keda bula Asia pero tur tripulante mester a bisti i pasahero mester a bisti mondkapjes. Anto pa despues di 17 aña nos bin haña nos ku un covid ku sí a plama mundialmente. Bueno, no ta no ta informashon ku mi ta wak bèk ku un bista retrospektivo riba dje ku plaser at all, hate it, pasobra no ta kosnan agradabel, no ta no ta susesonan agradabel na mundu, pero en todo kaso ta great pa wak bèk riba dje sí ku nos a surpas'é i super'é. 2009, televidente. Bernie Madoff, awor aki tin asta un serie di dje riba e plataforma di Netflix. Ta un di e gerentenan di e hedge fund merikano ku a hasi su mes kulpabel na un kantidat di krimen i froude finansiero. Anto el a logra hòrta 18 pa 20 mil mion. Ke men billion, pero nos no ta bisa billion na papiamentu. Nos no ta bisa bion, nos ta bisa mil mion, ta nuebe sero, ke men 18 ku nuebe sero su tras, masha hopi hende mes a pèrdè nan life savings, ke men tur e plaka ku nan a ahorá, ku nan a spar henter nan bida pa nan penshun, nan a invertí ku Bernie Madoff, anto esaki tur a bai pèrdí den su fraude finansiero. El a keda deklará de kulpabel sí, 150 aña di prizòn el a haña finalmente. Esei pues ta mashin di tempu ku e susesonan ya mas konmovedor di e añanan 2009, 2003, 1999 i 93 ku nos a provee bo kuné awe mainta. Nos ta pasa posteriormente pa e e segmento di notisianan di Reino. Nos ta kontinuá ku Sint Maarten. Ok, Minister Gumbs ta bai restrukturá kontratonan di limpiesa. Nos ta bai ku Philipsburg, Minister di Bibienda Públiko, Planifikashon Urbano i Medio Ambiente i Infrastruktura, Petrus Gumbs Junior a anunsiá resientemente ku e ta bai trese kambionan signifikante na e kontratonan aktual di limpiesa di barionan na Sint Maarten ku e meta pa mehorá efisiensia i garantisá hustisia den e proseso di destaho públiko. E restrukturashon aki ta bini komo parti di e esfuersonan mas amplio di gobièrnu pa atendé retonan den e kontratonan públiko i duna mihó servisio na komunidat. Esei pues ta Sint Maarten. Nos ta kontinuá ku Hulanda. Na Hulanda ayer anochi ta tin un suseso ku a hala basta atenshon mediátiko kaminda tabatin un kandela den e asina yamá Wilhelmina Kinderziekenhuis na Utrecht. Tabatin un kandela na hospital di mucha, kaminda asta pashèntnan mester a keda evakuá. Un kandela a reina brevemente na e hospital spesial pa mucha na Wilhelmina Kinderziekenhuis di Utrecht. Segun e unidat di bombero di Utrecht, E kadena, e kandela, mi diskulpa, a keda pagá basta rápido sí. E departamento di bombero ainda tabata ventilá ora ku nan a yega, pero no tabatin un kandela hopi hopi grandi, pero sí e reto mas grandi di e unidat di bombero tabata ku e huma sí a plama bastante lihe den e hospital. No ta konosí te ku ayera nochi si tabatin herido. No opstante esei, e bosero di e unidat di bombero a bisa ku e kandela a keda kontené solamente den un área. Ta e huma a plama muchu lié bai den e otro departamentonan di e hospital ku a pone ku mester a evakuá e pashèntnan. E departamento a risibí e notifikashon mas o ménos mitar di dies di anochi, pero komo ku ta trata di un hospital, komo forma di prekoushon nan a eskal'é hasi e ora un kandela di nivel grandi, pa di e forma ei nan a akudí mesora ku un unidat integral. Algun di e trùknan di bombero a bai mesora i nan a bisa ku ya, te na e momento ei di ayer anochi no a konstatá niun herido. Esei pues ta un kandela ku a surgi ayer anochi, mas o ménos mitar di dies, na Kinderziekenhuis Wilhelmina na Utrecht. Danki Dios, afortunadamente no ta tin herido. pa loke ta regardá e kandela aki. Nos ta pasa posteriormente pa nos segmento notisioso den Mòre Bon Dia di Notisianan Mundial. Nos ta inisiá na Bruselas. Union Oropeo ta reforsá kooperashon ku Azerbaijan riba e temanan di energia i seguridat. Ban ku nos Bruselas. Europe's energy cooperation with Azerbaijan is more important than ever as the ongoing turmoil in the Middle East rattles global markets, European Council President Antonio Costa said Wednesday during a visit to the country. Costa's visit comes as Europe fears the Iran war could further disrupt energy supplies and push prices even higher. Today, the impact is clear. With the war in Iran shaking global energy markets, our energy partnership is more important than ever. We are now working on a new framework for a closer cooperation between the European Union and Azerbaijan. This sends a strong signal of our joint vision for the future. We are also exploring ways to deepen our cooperation in defense and security. Important part of our partnership always was, is, and definitely will be cooperation in the energy field, especially after 2022 when we signed with the European Commission a document on strategic partnership in the energy field. And since that time, we increased our gas export to European countries with respect to the volumes and with respect to the number of countries. Aliyev said that some 16 European countries currently receive Azerbaijani gas. Esei pues ta mas di e aliansia e aliansa entre Union Europeo i Azerbaijan. Nos ta kontinuá ku Merka den Mundial. Merikanonan televidente mi por trese na bo konosementu ta eksperenshá pago bèk di nan debe di estudio na un manera hopi mas pisá danki na e òf ya debí mihó bisá na e último desaroyonan ekonómiko na Merka. Ban Merka huntu ku nos awe meinta. Millions with student loan debt are facing uncertainty and the potential for higher monthly payments. A federal appeals court ending the SAVE repayment plan created under President Biden. It's a major shakeup by the Department of Education as it develops a new system for more than 7 million loan borrowers to repay their debts. Investopedia editor in chief Caleb Silver joins me now to talk about this. Caleb, great to see you. The Department of Education recommends transferring to an income based repayment plan, as other options will phase out by 2028. Big picture, how big of a deal is this in their plans to end this program? Yeah, well, they're going to end this program one way or the other. So the Department of Education urging those borrowers that were borrowing under the SAVE program that was put in place by the Biden administration to switch to their rapid assistance plan. That's a repayment plan that is really based somewhat on your income. It's 1 to 10% of your total adjusted income and a flat 10% per month if your income is under $10,000. But this is going to affect a lot of borrowers, 7 million plus. And we have seen that a lot of them have been rising student loan debt and forbearance. Those that were in forbearance, not paying their payments, not paying interest because of this plan, we're seeing that skyrocket now. So essentially, if you're a high earner, their suggestion really isn't going to help. What's the immediate impact on borrowers? Yeah, well, those that were in what we call administrative forbearance, that was 7 million plus borrowers, they weren't paying payments or interest up until August of last year. Well, those have had to resume. And depending on your income, you'll have to pay potentially more per month than you were paying under this old program when it first began. So we're going to see higher payments and we're going to probably see higher delinquencies. We've already seen delinquencies rise from almost 0 to 1% in the beginning of 2025 to almost 20, 25% by the end of the year, meaning that one in four borrowers are late on their payments, 9 million borrowers are in default. And there are organizations like the Century Foundation warning that if the SAVE borrowers who now have to pay higher monthly payments go into delinquency, we could see 17 million people in delinquency. So the payments are going up, and the Department of Education is very serious about making this change. Yeah, that's a lot of people affected by this. We will continue to watch it. Caleb, thank you very much for your time. Si, pues tabata Merka. Si, sigur ta lamentabel pa tende, no? Na momento ku bo tin ku paga bo debe di estudio bèk, anto si bo pago mensual ta bai subi, e ta bai afektá e forsa di kompra. Na hulandes bo ta yam'é den término di ekonomia bo koopkracht, bo forsa di kompra, bo sèn ku bo ta sobra den bo saku pa bo gasta, òf no bisa no gasta, pero usa pa bo luna, bo ta bai sinti. Esei sigur ta ferfelu, mi ta spera ku e no ta bai dura largu, pasobra esaki ta bai afektá e ekonomia merikano tambe. Si Personanan ku ta traha tin ku bai paga un montantenan mas haltu bèk na nan debenan di estudio ku por sierto ta altísimo kompará ku nos bros. Òf no? E preisnan di e universidatnan na Merka no ta wega ke men ta poko hipotekaire lening lo bo tin ku hasi pa bo por bishitá e skolnan na Merka, prinsipalmente si bo kompar'é ku loke nos ta paga na Hulanda entre otro pa nos skolnan, segun mi ta pa semester bo ta paga masha hopi mil dòler mes. Mi no ke bai spekulá awor aki, pero mi sa si ku i mi sa tambe dikon, bo tende? Kon bini nos ta paga ménos? Pasobra mi a komprondé durante di mi estudio ku gobièrnu hulandes ta supsidiá tur universidat i hogeschool ku montantenan presupuestá di sèn, anto esei ta tene e collegegeldnan abou. Ta p'esei mi a puntra na Hulanda semper dikon Hulanda por ta paga asina abou na collegegeld, anto Merka ta preisnan astronómiko. Anto einan mi a keda informá ku na Hulanda gobièrnu ta supsidiá tur hogeschool i universidat pa tene e enseñansa, komo ta bisa, e enseñansa sekundario aksesibel pa un i tur. Pero Merka sí, mi no por bisa bo ku gobièrnu ta supsidia òf nò, pero un kos sí mi sa, ku loke ku merikanonan ta paga na estudio ta nada kompará ku loke nos ta paga na collegegeld na Kòrsou i na Hulanda. Bueno, mi ta spera ku e situashon ei ta drecha pronto òf ta bini otro tipo di solushonnan ku merikanonan lo por paga ménos na debe di estudio, pasobra e kos ei por tin asta konsekuensia riba nos turismo, no? Si merikanonan tin ménos pa gasta, nan ta biaha ménos, e por bira un ripple effect. Pero en todo kaso, esei pues tabata Merka. Ban ku mi Colombia un rato pa un informashon un tiki desagradabel tambe si, ta e ta mishi serka ku e topiko ku nos tabatin awor ei ku Roseanne di Fundashon di Bos di Hubentut, pasobra ta trata di un abuso seksual di un menor di edat na Colombia ku ayudo i koperashon estrecho di Interpol. Polisnan di Colombia a logra detené un hòmber den e bario di Tuluá ku na Spaña a abusá seksualmente di un menor di edat, anto te na Colombia den su bario di Tuluá nan a logra detené ku ayudo di Interpol. Ban Colombia. Buenas tardes. Quiero que fijen su atención en la siguiente imagen. El hombre que está siendo capturado por los agentes de Interpol en Tuluá, Valle del Cauca, es alias Arbey, uno de los hombres no solamente más buscados en Colombia, sino también en España. Dicen las autoridades que abusó de una menor de edad en ese país. Justamente hablamos con uno de los investigadores que aparece en ese video y que capturó alias Arbey y le preguntamos qué hacía este delincuente en Tuluá. Este ciudadano se ubica en el municipio de Tuluá, teniendo en cuenta que de ahí desprende su arraigo familiar y arraigo económico. Asimismo, se obtuvo administración de información, administración de fuentes humanas y administración de ubicación del ciudadano que conllevó a la retención del ciudadano en el municipio de, de Tuluá. Y justamente todos estos detalles que entrega el investigador y el operativo se coordinó desde acá, desde la sala de Interpol en Bogotá, que está al mando del jefe de Interpol Colombia, el coronel Gonzalo Córdoba. Coronel, ¿cuál fue el delito que cometió este hombre allá en España? Gracias, César. Informar a la ciudadanía que fue retenido el ciudadano Arbey Alexandre Suárez, un ciudadano colombiano, por el delito de agresión sexual contra una persona. Esta persona presuntamente fue agredida sexualmente en el marco de un evento social en la municipalidad de Milagros, en España. Por consiguiente, a esta persona se le publicó por parte de las autoridades judiciales españolas en meses anteriores una notificación roja de Interpol. Este hombre, ¿por qué huye a Colombia? Buscaba de repente burlar el cerco que le tendían las autoridades en Europa. Lo vemos que se movilizaba en moto, era mototaxista, ¿qué profesión tenía? Eh, frente a eso no tenemos elementos de información, pero era una persona que intentaba, por supuesto, ocultarse o mimetizarse en la sociedad de la ciudad del Valle del Cauca. Coronel, muchas gracias. Pues justamente ya desde este momento inicia el proceso de extradición de alias Arbey hacia España, país que lo requiere, como ha dicho el coronel, por el delito de abuso sexual. Bueno, televidente, aki nan bo ta mira un ehèmpel klave, no? Ku Interpol no ta hasi wega. E hòmber aki a kometé un delito seksual ku un menor di edat te na otro banda di laman Atlántiko na Spaña, na Spaña, na Papiamentu, anto nan a detené te na Tuluá, Colombia. Ok, aki nan bo ta mira ku tin bia si hustisia ta logra. Ok, bueno, di e forma aki tambe nos ta clausura nos segmento noticioso di Mauro Bon Dia pa awe 12 di maart. Nos ta bai pa un siguiente pausa di publicidad. Ora nos ta bek nos ta continua cu e dushi programacion awe meinta. Yes, televidente, nos ta bek den e parti aki di Mauro Bon Dia. Lamentablemente e parti final, pero sigur no menos interesante y excitante, paso nos un di nos beyesanan local di berdad, anto mi ta papiando aki di beyesa interno y externo, um, Kimberly ta cerca nos como um, titulá como Reina Hispanoamericana 2026. Anto, bo sa kiko ta hasi bo bishita serka nos awe den Mauro Bon Dia aun mas spesial, Kimberly? Pasobra bo a bin serka nos promé ku bo biaha, anto bo a bin koroná. Zo doe je dat. Precies. Welkom. Masha danki, masha, masha danki. Kimberly, kon bo ta sinti bo aktualmente um, koroná? So mi ta imaginá mi ku Na Bolivia bo sa tin hopi kos pasando, bosnan tin enter un draaiboek di fo'i mainta te anochi, korekto? Sí, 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 sí. Nos ta lanta mesora di seis or di mainta bin kas diesdos or of so. Anto henter dia ta un programa, pero tabata hopi leuk. Nos tin hopi aktividat, nos a konosé Bolivia tambe. Tur e kultura, e hendenan ta asina lif. Anto tur architectuur, love it, love it, love it. Sí. Aparte di wak Bolivia, mi ta imaginá mi, Kimberly, ku maske ku bo sa, bo ta bibando bo soño, representando Kòrsou. Despues di algun dia, e draaiboek ei, di seis or i meinta pa kuantu or di anochi, nuebe or, dies or. Diesdos or, ya. Diesdos or, e tin su efekto riba bo, bo, bo kalidat di energia. Ya. Kon bo ta hasi òf ki medida bo tabata tuma pa bo tòg un dia tras di e otro bo keda ku bo high energy, ku bo shine, bo sa, ku bo ku bo brio? Sí. Souiso mi tin e meta ku we're going for it, a hundred percent. Anto mi sa ku mi ta bin di e pais ku ta hopi kalor, anto Bolivia tambe ta hasi kalor, pero parti di Bolivia ta hasi hopi friu, anto ami no por friu. Dus mi ta bai ku medisina en al di gedoe. Dus net na final di e dianan m'a bira hopi malu. Niun hende tabata sa, pero tur hende tabata ègt duna mi medisina di Philippines anto sorte di kos. Anto ya, you have to fake it till you make it pasobra si no e no ta bai. Sí. Mi m'a bira hopi malu. Na promé dia e tur bo energia ta bon, pero na final bo tin ku haña e las laatste beetje for the final night. Anto esei mi no tabata haña. Dus I did everything in my power to get Pero it. kiko ta everything? Kiko mi tin ku pensa? Gewoon. Dus gewoon wakker worden, doe je dingen, ook al voel je je niet goed, ga ervoor. So het is nog like twee, drie dagen. Sí. Just go for it. Go for it. Like, get all of the strength. I don't know, mi no sa kon pa splik'é, pero ta ègt, bo tin ku kue tur kos ku bo tin, anto pa final night bo por presentá hopi bon. Master mes. Yes. Mi ta kere bo sa papiando ku bo ku partisipá den sertamennan internashonal asina aki ku tin un di e embergadura aki no, ku tin un skema di kuantu dia boso a keda? Ongeveer binti dia. Binti dia, Ja. lanta seis ora i meinta, anto no ta simplemente lanta, bo tin lantamentu, bo tin hair and makeup, Makeup, get dressed. kisas kambia paña durante dia. Segun mi e sertamennan aki e ta mas un reto mental ku e ta un reto físiko. Mi ta korekto? Yes. Pasobra bo tin ku ègt sa van oké, awor aki ta make-up, pero bo tin un kos otro, dus mi tin ku kue e pañanan aki, mi tin eseki, dus ta hopi kos bo tin ku, soms nos ta bai ku maleta grandi pa nos kambia einan, soms nos ta bai ku tasnan ègt. Gewoon nos no ta bai nos ta bai biaha atrobe. Ta hopi kos, hopi hopi kos. Sí. Pa kasualidat mi no ta gañando. Ke pa kasualidat poko dianan ei m'a wak dis den background, den trasfondo, mi tabata preparando pa mi sali kas, anto m'a wak Miss Congeniality the movie. Ok. Bo ta, bo sa, bo konosé? Never heard E ta of un it. pelíkula ku ta bai tokante di un persona, un un agente di FBI ku ta infiltrá drenta un sertamen pa e hasi su trabou. Pero e no ta un miss di bèrdat. Sandra Bullock. Ya, ya. Korekto. Mi no a mira e movie pero e ta Bo riba sa mi, ta kua? ya, ya, ya. Korekto. Anto maña hopi prèt trobe di wak kiko ta tur e kenshinan ku tin patras di sertamen. Awor aki real talk. Yes. Kon tabata ku e sentido di rivalidat entre e kandidatonan? Dus E tabata kon nos a bo bai? Sí, pero dus e rivalry, e tabata bo por a sintié Oh of no. no? Not at all. Okay. Na otro certamen sí, pero akinan we were like a one big happy family. Serio? Ya. Tur hende a bai ku otro. Esunnan ku mi a ègt haña manera amiga ta Ecuador ku Peru. Okay. Peru tabata ègt mi roommate, pero Ecuador a translate hopi kos pa mi. Pero for de rest mi por a papia ku tur e kantidat. Nan tabata hopi lif. Sí. Kon abo a eksperensiá e barera di idioma? E tal bariera Claramente bo punto fuerte ta hulandes Sí, sí. y ingles. Yes. Anto baña bo wo den spañó. Con, con ba, ba navega e reto ei? Promé ora um, mi national director Angelo a yama mi, anto el a bisa mi van, hey, ken bo ke bai? E promé kos tabata van like, mi no ta papia spañó. Dus hoe gaan we dat doen? Sí. Er is andere mensen die dat Uitdaging kunnen. nummer één. Precies. Sí. Pero nan a splika mi ku um, you just have to promote culture, heritage, history en al die dingen. Anto ora mi a bai einan mi tabata hopi nervioso, pero no pa e certamen, pa e language barrier. Sí. Pero el a vou mi echt, en ku technology awor aki, nos schema ta digital. Dus bo ta copy, pone den ChatGPT of Google Translate, anto bo sa kiko e ta. Pero ami mes a bisa van, mi no ta bai hasi esei, mi ke siña spañó ègt. Dus awor aki tambe mi ta bai buska un tutor pasobra si bo bai un isla spañó, weet je, at least the basic basis bo tin ku sa. Of awor aki mi ta representá Reina, mi ke papia spañó mas mihó si. E no ta bai perfèkt, pero Bo mi ta por. purba. Juist. Pero nan nan ta bisa ku idioma ta manera un múskulo, un spier. Dus mas bo Mas bo, mas bo praktik'é, E ta mas vlot. Sí, anto tambe ku papiamentu. Mi papiamentu no ta um, perfect, Sí. pero tur e tempunan aki Sí. mi por tene mas largu un konversasi den um, papiamentu, Sí. anto spañol tambe ta bai. Pero wak, um, ku spa, kua spañó, the high five, I feel your pain. E Precies. no ta difísil, No. pero tòg mi ta haña ku e ta, nan ta papia muchu lié. Anto ora ku ami mi no por haña palabra, mi ta keda, ¿cómo se dice? ¿Cómo se dice? Yo, sí, muy bien. Muy bien, sí. Tu kosta muy ¿Qué? bien. Muy bien, sí. Asina, No. anto mi ta bisa Sí. nan van, no hablo muy rápido, poco poco, pero poco poco ta papiamento. Dus hoe ga ik dat Sí, nou uitleggen? precies. Ja. Pero wak, um, ba logr'é sí. Sí, anto- Pasobra ba bai ki corona, ke men di Sí, anto nan a stima ora mi papiaba spañol. Nan ta keda asina. Okay, whatever you said. Wow, bo ta purbando. Sí. Bo ta purbando. Dat zeker. Um, kon a bai ku um, e dianan di, pasobra nan tambe ta un, nan ta un live broadcast e certamen ta of e ta pre-recorded? Um, e anochinan mes. E anochi final, e um, national costume was pre-recorded pasobra Ok. nos mester tempu pa cambia Ka- pasobra ah, ja. tin um, muchanan ku asina grandi kos anto Sí. tuma tempu Sí. pero for de rest tur kos tabata live anto interview ku judges tambe ta live. Tambe ta live? Yes. Ke men nan por a wak bosnan den e entrevista bibu riba Yeah. social platforms? Social platform, everything. Ok. Yeah. Kon a bai ku ku bo um, kombersashon ku huradonan pa bo persepshon personal, eigen persepsie? Pa mi el a bai bon, pasobra nos a train hopi pa gewoon communicate. Anto prome kos mi ta bisa van be your authentic self, pasobra nan ta bisa ta siña abo pa abo. Dus pa mi a bai bon, a puntra mi oudersnan, nan tambe a bisa ta ok, anto mi a puntra Angelo, el duna mi tips en tops, pero e tabata bon, si. Si, papiando di bo national director, Yes. meneer Angelo Gompers, kon bo a experiencia e komo bo national director? Pasobra tabata su promé, si mi no ta ekiboká, ta su promé aña tòg? Ta bo promé aña tòg komo national director? Dus e tabata un un job nobo, un responsabilidat nobo p'e i i pa abo bo por bia ku bo bai Reino Hispanoamericana ku su retonan kon bo a eksperensiá e samenwerking, dus e kolaborashon entre abo ku bo national director? Hopi bon, e ta un national director hopi chill, relax, anto pero when when we talking business, it's business. Dus esei sigur, anto ja, want wat je ook zei van allebei zijn nieuw. So we're helping each other learn new things and whatever, pero el a bai hopi hopi bon. Korekto. Kon bo a eksperensiá e organisashon di Reina Reina Hispanoamericana mes? Oh, nan tabata super amazing, dus echt on point. Si nan tin un tempu, bo mester ta abou na un tempu. Si nan ta bisa algu, bo mester hasié, pero nan tabata niet streng, maar als het streng moet zijn, zijn ze streng. Maar voor de rest, really laid back en je mag doen wat je wil, pero met respect natuurlijk ook. Sí. Laga nos papia un minuut, por fabor, di bo paña. Oh my God. Ora mi a wak bo paña, pasobra mi tin mi fuentenan. Mi gala? Sí. Oh. Mi tin bo fuen, mi tin mi fuentenan. Maya bo paña mira, mi di, m'a gewoon envision, m'a visualisá e paña ei na bo kurpa, ku bo altura, want hoe hoog ben je op schoenen? Op schoenen bijna 2 meter. Bijna 2 meter, Ja. oké. Ami ta un seis tres, dus mi ta keda kinara. Pero ku e paña ei, Kon e paña ei a kima bout? Ora bo a hañ'é, ki bo a pensa? Promé ami tabata ke un otro kos. Serio? Pero ya, ya, pasobra esaki no tabata traha ainda. Oké. Anto ami tabata den un otro version. Nos tin, nos tin pic di e paña of, of imagen kamera di control? Su, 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 Aha. Ah, e paña aki. Kijk, is mooi. E, e, e paña aki ta a billion dollars. Sí, oh my God. Sí. Anto e tabata pisa. E tabata pisa? Hopi pisa. E tabata echt drag me akinan. Como Sí. keda asina, pero Bo mester oh my pri- God, it's like a primi. workout, a Sí. free gym workout. Sí. It's amazing. Sí. E designer ta venezolano tambe. Oké. Honey said, super sweet person. Anto, ja, toen ik het zag, my God, in Sí. love. In Ami no love. wak e personal, pero lo mi, lo mi tin gana di wak e personal, sí. Sí. Bo ta bai bistié ooit bek? Mi no sa, I don't know. Sí. E ta bek na Venezuela awor aki. Serio? Ja. Ok. Ja. Ok, pero bo, en todo caso bo tin suficiente imagen y Precies, potret kuné, sí. precies. Sí. Sowieso. Pero e paña aki tabata traha pa bo pa bo gana kuné. Ja. E paña aki tabata That was the increibel. winning dress. Mi pasobra, oh my God. Sí. Tur mi a mi mire, it's, I Kon wanna man put e it. reacciona ora ku bo a presenta den green room, backstage? Kiko bo tabata haña reaccion wanneer wow! Ja. Sí. Nan tabata gewoon in love. E judges nan a pisa mi van kom closer. Nan tabata asina van wow, Sí. wie is je designer? Ik zei van Juan Isaac, Venezolaan. Super mooi, I know, Sí. het staat me perfect. Confidence. Ja, no, Giving pero ami confidence. tabata, ora mi sinti bon den algo, Sí. I just love to talk about it. Pero Sí. sobra, ik kan gewoon niet stoppen met kijken. Het, Sí. het is hopi nice. Sí. No, e paña ei ora mi a wak e, ma dis visualis'é na bo kurpa kaba, anto mi sa kon haltu bo ta pasobra mi wòrdu mo di esa ku nos. Ja. Mi ta manera e e peligroso, pero we made it. Ja. We made it. Hopi hopi great. Kiko esaki ta nifiká pa bo den bo trayekto di sertamennan di beyesa? El a aktivá bo pa bai pa mas òf bo ta bisa, hm, mi tin sufisiente, nice? No, awor aki el a aktivá mi pa mas. Serio? Sigur si, pero Ok. no a mesora. Awor aki Ok. mi ta ègt respect esaki, representá esaki, pero tambe mi ke focus on my stu studie. Ok. Mi ke bai Hulanda pa mi studia graphic designing, anto maybe later in the future mi ta binti, dus mi tin all the time in the No tin world. tempu de Si. sobra. Si, i no tin limitashon mas kua edat, No. etcetera, pa partisipá na sertamennan prestigioso. No. Ke mende si bo tin e físiko p'e ku e energia p'e, bo por hasi tur Bo kos bai, ainda. sí, pero awor Ok. aki ègt mi ta bai focus riba esaki, mi ke hasi my utmost best, pasobra mi tin hopi idea pa reina, anto mi ke Ok. sigui ku esei. Ok. Kimberly, hopi bia ora ku un organisashon saka un òf organisá un un sertamen, nan tin mará na dje un sierto. Bo sa manera awor ei mi ta papia di UNESCO, nan tin nan SDGs nan, nan Social Development Goals. Hopi organisashon tambe ta pone manera nan metanan ku nan ke pa bosnan trek òf temanan ku nan ke pone den sentro pa bosnan aktivá hende rondó di dje. Reina Hispanoamericana tin un tema ku bosnan ta bezig kuné? Reina ta ègt bezig riba culture. Anto tambe mi a gana Miss Turismo, dus mi ke ègt biaha pa celebrate all cultures. Bo historia, tambe Curaçao tin hopi pa offer. Pasobra nos nos ta un isla chikitu pero nos tin asina muchu historia, anto por nos papiamentu ta nos historia, nos kuminda, tur kos that makes us us. Nos sentro di siudat. Precies. Dus esei Reina ta ègt focus riba dje. Celebrate culture and heritage. Ok, ke men nan enfoke ta mas kultura. Yes. Ok. Kiko abo a logra um, kapta di e kultura di Bolivia? Pasobra hopi bia bo ta nota, mane ami mes ta hasiele, ora ku mi biaha, uh, mi ke bai un tiki mas tantu òf mi ta perkurá mm -hmm. pa mi haña un kontakto yeah. òf un buddy ku un hende lokal, mm -hmm. pa mi komprondé kon nan ta drei, kon nan ta fiesta, kon nan ta pensa, kon nan ta kome. Kiko abo a logra haña komo takeaway um, di e kultura di Bolivia? Ki tipo di hende nan ta? Mi a mira ku Bolivia ku Kòrsou no ta ègt diferensha hopi. Pasobra okay. manera e, e hende na Bolivia ta super amabel, nan ta super down to earth and straight to the point. Kòrsou okay. tambe. Sí. We're straight to the point. Si nos tin algo di bisa, nos ta bisa. And so, uh, tambe nan carnaval. Oh my God, nan ah, carnaval. Aba experienciar nan carnaval? Sí, Oruro. Oh, wow. Aki nan nos tin hopi, um, hoe zeg je dat? Nos tin car nos carnaval tambe hopi grandi. Sí. Pero nos tin carroza en so nan no tin carroza. Nan tin echt ah, grupo okay. di hende ku ta cana, pero asina, they're so in sync. Ku nan ta echt, nan ta baila mesora riba same ritmo. Mi no por, anto nan ta, e carnaval ta 24 hours. Kiko? Ja, e por, 24, e bros, por bo tende? bai pa 24 hours. 24 ora di carnaval. Pero e ta He. hopi nice, hopi, hopi Ok. nice. I love it. Anto nan cuminda tambe ta ongeveer net zoals um, Curaçao. Ja. Net zoals ai, um, yuca. Nan tin un cos, mi come hopi di dje. Soso. Ok. E ta asi, un cos rondo asina. Anto nan ta mash e, e yuca. Anto cu un tiki lechi cu manteca nan ta pone. Serio? Si, anto am keshi riba dje, anto Ok. maak het een beetje warm. Oh, Ja. mi come tres. Pero e no a refleha den bo pagina. No, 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 no. Esei ta bon pregunta. Kon boso ta come? Pasobra ora boso subi stage, mi ta puntra mi mes, boso ta asina perfecto? Ja. Bo barika no ta blas? Kon, kon boso ta mantene boso E cosa bo mag di barika lean? bo mag di come, pero no come extreme hopi. Ami ta un un persona, ik zeg het heel eerlijk, mi ta come hopi. Serio? Hopi, mi gusta Pero kon bo ta come. mantene e ora ei? Na Kòrsou ta ku gym, anto gewoon ku ku portions. Ja. Einan no nos tabata tin un gym, pero um, net na final ora nos a haña dia liber, ami tabata malu, dus mi no por a gym. Ja. Pero gewoon bo tin ku manage e portions. Ami ta come hopi fruta dus na Mhm. in de ochtend. Anto kiko nan ta duna nos no ta vettig. Dus Ja. esei tambe ta yuda, Mi a pero komprondé. Com, no come tur cos. Ami no por come, um, si mi tin un dieet, anto m'a volg e dieet un temporada hopi largo. Sí. Mi cuerpo ta acostumbrá cune, dus mi ta Ja. come un stukje di e whole comida. Sí. Dus asina bo ta manage e curpa ei. Sí. Um, Kimberly, gana Reina Hispanoamericana Yes. a pone ku bo a haña mas konfiansa den bo mes, bo ta mira bo mes otro, ki impakto e korona aki tin riba bo komo hende? El a reflehá ku mi por, mi por hasi tur kos mi ta pone mi mes den dje, dus if I have a a goal, I will reach it no matter what. Manera mi a bai otro sertamen i nan el a ègt hurt, anto mi a puntra nan, Dikon? Dikon e e final no a bin kon ami a ke? Anto despues mi a siña van hey, pero mi a siña hopi kos. Anto ku esaki mi por a mustra tur e kosnan ku mi a siña di antes, mi por a mustra na otro hende por mi confidence. Prome dos aña pasá mi no por a papia akinan, sinta akinan, anto awor aki mi por. Dus e corona aki ta ègt reflehá van M'a pone tur mi mi esfuerso den dje anto e ta mustra. Sí, hopi bunita con abo mes por refleha riba bo trayecto di di desaroyo, no como mi so, no, pero como hende mes. Sí. Como un dama bunita cu bo ta. Plannan pa futuro bo a bisa kaba. Un kos semper bai mi ta great pa sa manera tras di kortina pasobra nos ta mira ku si e reina òf e miss ta bai afó ta nos despues nos ta wak televishon anto despues nos ta haña e premionan. Pero kiko tin patras di esei? Dus kiko ta e retonan ku ta bini ku partisipá na un sertamen internashonal asina aki? No, bo mester bo team. Esei sigur. Pasobra esaki bo no por hasi bo mes. Dus mi team seki ta Angelo, Ashrik, mi public speaker, Gionel, makeup artist, pero tambe pasarela coach. Anto Padrino, e ta kose tur mi pañanan. Dus bo mester un team. Anto bo Ke men mester. Unu, team. Bo mester un team. Un team Un ta team, importante. si. Dos, bo mester be confident in yourself. Si bo no tin confiansa, work on that first. Pasobra tin certamens cu e candidato no ta manera reina, anto nan por break you. So work on your confidence. Have a lot of confidence. Tres, be sure of yourself. Tambe ta manera confidence, of course, pero be sure of yourself van ora cos no ta bay asina cu abo ke, work with it. Work with it. Pasobra tin hopi cos cu no a bay con ami ke. Nobody knows. You just have to fake it till you make it. That's it. Dus tin hopi cos patras di dje. Public speaking ta un cos hopi importante pasobra awor aki reina of mundo di beyesa no ta di beyesa so. Ta inteligencia tambe. Dus bo mester trek hende na bo toe anto convince them why you are their queen. Dus ya. Kiko karga e korona den transkurso di e aña aki te e siguiente ta ensera pa bo? Abo lo tin ku biaha pa Bolivia mas tantu? Lo bo tin ku biaha bai otro partinan den Latinoamerika pa komo reina? Sí, e siman aki bivoorbeeld mi tin hopi entrevista. Anto otro siman nos ta ègt bezig ta sinta pa nos wak kiko tur kos. Pasobra ami tin hopi hopi idea, mi no por bisa awor aki, pero mi plan sí, mi por bisa un kos chikitu, mi plan sí ta pa biaha hopi. Pasobra Reina ke bira internashonal, anto haña mas hende, dus mi ke biaha mas hopi, mas tantu pa nos invloed mas hende pa bin. Anto mi ke promote mi platform tambe, Life is a Painting, pasobra mi ke pa hoben bira mas creativo, pasobra e generashon aki ta haña tablet ku telefòn mesora. Anto nos no bai hunga pafó òf bai pinta, dus esei mi ke promote tambe. Ok. Bueno, nos ta cubri tur cos. Kimberly, pa loke ta regarda bo desaroyo, con bo a participa, con bo a experiencia henter e trayecto di Reina Hispanoamericana. Plannan pa futuro tambe pa bisa caba. Kimberly, nos ta all set. Despues di un conversacion hopi, hopi interesante, nos ta cla pa clausura e parti Di moro bon dia. Bueno, awe um, tabata un moro bon dia hopi particular pasobra nos so a hasiel, nos no tabata tin Shermon, nos a haña un hopi saludo pa Shermon si. Um, otro siman Shermon ta back toch? Si, e ta back otro siman, ke men otro siman nos ta Mi producer ta pun, mi producer ta puntra mi kon m'a sinti. M'a sinti mi mi so. Ma Nee, mes, ik ben nu hier. Ik ben nu no, hier. sí, Ja. naturalmente nos invitadonan a yuda, pero naturalmente nos ta tin Rashid mes tambe. Rashid mes ta un super producer ke men di den mi orchi mi ta tin kompaño así. Mi ta tin kompaño. Sí, de bes en cuando. Kimberly, thanks. Yes, thank you. Bo sa pa ami, e ta full circle awor aki. So ba bin prome ku bo bai, ba bin back ku e corona. Corona, yes. Kla. The job is done. Done. Bueno, pa tur esnan ku ke felisitá Kimberly, Kimberly ta ei ku nos sinku minuut mas, mas o menos. Bo por manda bo bo WhatsApp um, 4618888. Promé ku mi bai pasa pa loke ku e televidentenan ke bisa nos bunita reina hispanoamericana, mi ke dis tuma un minuut pa mi felisitá un fiel oyente di nos ku ta sintonisá for di Hulanda, Tilburg, pa ta mas eksakto. Pa kuminsá mi tin ku manda un saludo pa señora Mercedes Rigaud for di Tilburg. Anto e a informá mi ku nos tin un fiel, fiel oyente pa años di e formato aki di Mauro Bon Dia ku ta señor Barry Monen. Awor, señor Barry no ta komprondé hopi papiamentu, dus ik heb me laten informeren dat u iedere dag kijkt. En dat stellen wij heel erg op prijs hier bij Moro Bon Dia. Ik ben die party nos tour namens de gehele team, de cameraploeg, productieteam en iedereen hier bij Tele Curaçao van harte gefeliciteerd. 81 aña, señor Barry Morenasi. Ke men di um, pabien post bolo pa nos ku PostNL nos ta frie. Rashid, bo no ta serio. Señor Barry, bo ta haña pabien di Rashid tambe, ok? Anto pabien pa tur e oyentenan i televidentenan tambe na tur parti di mundu ku ta wak atraves di Cariflex. Si boso tambe hasi aña ki kisas nos no sa, masha masha pabien. Kimberly ta isa ku nos un par di minuut mas, kimen si bo tin gana di manda bo felisitashon nos ta les'é pa bo oyente i televidente. Nos ta on riba TCFM ainda Rashid? Si? TCFM ainda? On? Ok, radio tambe ta ei. 461 8888. Promé ku nos sera. No, bueno, nos ta klousura. Moro bon dia. Bon, Kimberly, thanks pa pasa. Yes, thank you. Nos sa ku ta hopi trempan. Je moest vroeg uit de veren. Ja, nee, maar is goed hoor. Oké, okay. Ku hair and make-up, glam team completo, el make it. De moro bon dia, nos reina hispanoamericana 2026 i nos ta hopi hopi orguyoso di dje. Riba e edishon aki di Moro Bon Dia tra atras di kortina Rashid Felida. Riba suela nos ta tin Bros Kamer di Control, Michael Phillips, Wilmer i Aaron p'e parti auditivo tékniko. Pa mi e plaser tabata real. Te otro siman.